Yes, sir. Það er þriðast kvöld. Það er því breytt. Chess of the Dark, þáttur. Drop á morgun. YouTube, Spotify. Já. Við vorum þetta, við stóðum vaktinum helgina. Já, heldur betur. Við erum með smá nýjung sem við komum aðeins inn á þar. En fyrir þá sem eru að horfa núna. Við eigum alltaf nokkra grjótharða... Skákfans, við fengið einhverja sneiðar og einhverja pillu fyrir að vera lítið að tefli þáttanum okkar. Já, réttilega og, kannski. Já, og erum að svara kallinu. Já, já. Þannig að núna ætlum við að vera með og byrjuðum í gær. Aðra hverja helgi, hérna, fá til okkar kannski minni spámenn, svona já. Á skalanum. En stóra spámenn á skákskala. Já, rétt. Já. Og mjög áhuga að vera einstaklingar enga síður, sko. Já, algjörlega. Fengu Gumma Lý og hann er mættur á YouTube og þeir munu droppa á YouTube. Já. Kallum við Cut Special. Cut Special, mikið rétt. Já. Og það var bara mjög gaman, en það er alveg byssa í kvöld. Já, við erum búin aðeins að setja sumblið með hann núna í klukkutíma og atna, ég get lofa veistli. Já, já. Það er bara svona. Já, við erum búin að koma okkur vel fyrir hérna í aðhöllinni. Já. Og Peiti er ánægð með okkur. Já, og við ég get alveg bara ansjánað með þá. Maður er búin að vera í samlingu við þeim undan þannig daga. Já, já. Maður er búin að sveittur heima, atna, teknum ykkur á sviðismyndir og já, bara eiginlega, þú veist það verða einhverja nýjungar, en það bara styrtar að nokkar alltaf að halda áfram með okkur og samstarf heldur bara áfram sko. Já, já, þetta er bara grænt eins og Íslandsbanki. Já, Íslandsbanki eða Arion. Já, Arion, já. Já, ég segi Arion ykkur. Já, og reyndar Landsbankinn, þú þetta sé ekki að marka ég verð alltaf að peppa mína menn þar, en menn segja 200 fyrir loka árs. Já, já, það ekki hérna... Ekki þetta sé, þannig að einhlega kjöla. Og svo þökkum við Ari og Íslandsbanka og Landsbankum, takk kjærlega fyrir samstarfið, en já, já, Peiti er að stansi vel og ég, hérna, get ekki þakkað nóg fyrir að sjá bara reynsjöldið mitt. Já, og okkar. Og okkar. Hanna... Svo erum við alltaf með stóra kynningu setnið þetturum. Já, já, og svo, en við erum með rísa kynningu setnið þetturum. Já, og fólk bara sjá það. Já, mikið rétt, þá, sko, ég... Ég ekki bara að segja svo Tómas Þór sagði, ekki hætti þessu leikþætti og kynna bara einhvern veginn. Jú, það er svolítið staðan, hann er með grjó... Hann er með jafnvel harðarlega en Kára Árna. Þetta er ekkert smá hatt. Já, Jón Kári Eldon, gerðu svo vel. Velkomin, takk. Gott að vera komin. Já, gott að fá því maður. Já. Þetta er grjótart. Já, þetta er náttúrulega Tyson. Já. Og þú veist, það er ekki oft sem að færa ykkur intrólu, þannig að maður er að velja vel. Já. Varstu búin að hugsa þetta fyrir þátt? Já, ég er búin að gera það. Já. Ég hugsa þetta fyrir svona 3 minútum. Ok. Og hvernig hugsaði þetta? Hvernig var nálgum? Varstu að hugsaði þú verið að fara í hringinn eða? Já. Já. Sipa á Kára Árnagerði. Já. Það var svolítið hannig, sko. Ég var samt ekkert mikið í boxinu, sko. Ég var hérna mest að horfa á UFC bara. Já. Já. Svona sín tíma. Já. Og svo var það svolítið svona bara einhverju svona trúða sjói sko. Einmitt. Voru þið eitthvað að fylgjast með í það? Já, náttúrulega þegar Gunnar Nelson var það var maður. Já, einmitt. Ég hef aldrei orðið að sko stressaður að horfa neina íþrótt. Ég bara, ég sat einmitt. Eitt heima um mér og titraði þegar Gunnar einmitt. Nelson var ekki. Og það var að berja minn mann í stöppu og það var bara hérna sko. Já. Einmitt. Ég var sko stressaðari fyrir Gunnar Nelson börnum heldur hann sko bara leikir mig á íslenska landslið. Já. Þú veist, þetta var bara, þú veist, maður vissi ekki hvað maður er að gera sko. En fyrsta spurning er alltaf svo sama og ég kem alltaf með hana. Mm-hmm. Skákmaðurinn Jón Kári Eldon. Skákmaður, þú veist, hann er sko í den tíð. Já. Ég kann manganginn. Já. Ég get annars sagt. 89. Já, ég get sagt ykkur það og hérna ég var eitthvað að tefla yfir yngri, en ég man ekki eftir því sko. Nei. Í hvaða grunnskóla varstu? Ég var í Grandaskóla. Okay. Bara hérna í Vesturbænum. Strax rígur sko. Já, já, já. Það finnir strax hérna andrúmsloftið aðeins. En það var meiri skák í Melaskóla sko. Já. Og hérna, það var ekki mikið um það í Grandó. Nei. Hérna, en það er alltaf betri fótballmenn í Grandóskóla en Mel. Já, já. Það er ekki betri fótballmenn. Við, maður mætti bara í gallabuxum og gerðutakaskóm. Já. Í hérna, alla skóladaga sko. Já, ég... Alltaf klár í malbyggi sko. Einmitt. Í kvartbuxunum, ég er Ronaldo 10 gullskónum mínum sko. Já, einmitt. Já, en skákmaður sko,
gaman að segja frá því, sko, besti vinur minn mikill taflmaður. Já. Hérna, Björgvin Skram. Já. Sem minn, hérna, þið þekki, heldur betur. Góð félag okkar, já. Tóknaður. Og hérna, ég búin að vera mikið að spjalla á hann. Já. Fyrir þáttinn og hann búin að gefa mér tips. Mm-hmm. Þannig að hérna, ég held ég muni bjarga mér. Já. Líklega sá fyrsti sem ég fengið þjálfara fyrir þáttinn, sko. Já. Og við kunum virkilega með þetta. Sko, við sáum að var strax, við býðum aðeins einhver Reynisson hérna. Þetta var alveg Reynis, eða? En það er alltaf að strax hérna, í hún á greinlega sem við aðdáðundur. Ef ekki bara samþykja þetta, finnst það með mæl? Jó, samþykja þetta bara, trekkjum við í gang. Jón, þú með hvít. Ég með hvít. Fyrsta skákin. Já, við spurðum Kára Árna hvort hann hefði einhvern tímann stíð inn í hringinn, sko. Hann gaf lítið fyrir það. Já. Hefur einhvern tímann stíð inn í hringinn? Nei. Ekki löglegan hring. Ekki löglegan hring, já. Nei. En menn voru stundum að fara í grifjunni hérna fyrir aftan háskólabíu í den tíu að leysa málin, sko. Var það staðurinn eða? Hvað segir þið? Var það staðurinn til þess að leysa málin? Já, það var staðurinn. Er ekki góður hér að? Jú, frábært. Sko, maður á að virka hann, sko. Já, já. Já, gott að koma kvöldum út í byrjun, sko. Sýnist þú voru að tefla mútið segjum gæja, sko. Er það drottningapegið það? Já. Það er ekki bara flott. Jú, flottur, sko. Hérna, hér. Já, geggjöður. Já, hún mátti alltaf spyrja okkur. Já, ég smá híkend alltaf við nei, það. Nei, sko, ég ætla bara að þú veist. Já, að nýti ykkur. Já, algjörlega. Og læra, sko. Já, algjörlega. Þannig verður maður bara betri, sko. Ok, þannig að þú varst í Grandaskóla og var einhver skákkensla í skólan? Nei, ekki svo í munni. Nei. Það var eitthvað svona af og til, sko. En já. Ég veit, man bara... Já, tala og tepla, sko. Ég ætla að vippa þessu mérna bara. Já, velgert út að tepla þetta svo vel. Leifur, ég getur nefnt það, ég prófaði þetta, ég settist í miðurstólinn á sunnudaginn. Já. Þetta er, og ég er reyndu skákmaður, þetta er hægar sagt en gert. Og finnst gaman að tala þegar líka. Þegar þið voru að reyna að tala þenni, ég segi bara aldrei kjafti, sko. Ég nefnti ekki að, þetta var, þetta er ógeðslega. Það er mjög erfitt, sko. Ég var með kenningu líka, sko. Af því maður er alltaf að tala, maður getur talað nánast hugsunarlaust, sko, en að meðtaka það sem einhver er að segja þegar hann tala við þig, sko. Já, það er staðan. Það er ótrúlega erfitt að með þú ert að hugsa, já. Sko. Já. En þú ert ennþá teflit eins og... Herfúr í? Já, það er bara staðan, sko. Já, hérna, Viddi, æskufélag minn, hann er einhver norrlandameistari í skák. Viddi, hvað er það? Viða Berntsen. Já, ég hef heyrt þetta nafn áður. Hann er legend, sko. Hann var norrlandameistari hérna, þegar hann var yngri og hérna, við vorum mikið á honum í... Þegar vorum yngri, sko. Já. Það heyrðum alltaf í pappa hans tefla, sko, í næsta herbyggi, sko, sko, gjössanlega apeseta, sko. Húnaði með það, passjó. Herri, ég, sko. Það er líka. Hvað gerir ég núna, maður? Sko, ok, hann er ekki að hóta neinu. Nei. Nú ert þú, þarft þú bara að taka ákvörðu, ætlar að dreipa hennar riddar eða ekki? Þú veist, ég myndi bara að gera það. Það líka er svo miklu leiðilegra að tapa skák en að vinna skák að mínum að það með þrjumstir. Fyrst þér að leiðilega? Já, ég fóli ekki að tapa skák. Þetta er ekki hot take samt, sko. Nei. En ég sko, ég var kona fyrir sjaldnar að rífa, sko, en ef ég er að tapa nokkur skák mér auðvöð á chess.com, já, þá nágrannir á karta. Já, einmitt. Það er bara svo leið, sko. Ok, þú ert að tefla þetta svo vel, sko. Þetta er bara styrkja, gott sjátt á þetta Björgur líka. Já, þetta er hugafóstur hans. En já, svo ef þú segir bara alveg satt, ert það einhvern tímann að leiðist þér heima þér og ert það grípur í taflborðið eða taflanetinu? Nei, ég get ekki sagt það, sko. Nei. Ég er bara svolítið upplifa skákina í gegnum Bjögga. Já. Hann hérna, hann er alltaf að tafla og vinur okkar, sko, hann að, en ég ber vinningu fyrir þessu. Og ber vinningu fyrir þessu, það er gott. Hvað gerir í frítímann? Hvað finnst þið gaman að gera? Það er aftur og, ég ekki já, þú veist, bara, ég væri til að segja að vera í fótbolta en ég er vist hættur. Já. En hérna samt skráður í lið. Ég er reyndar skráður í lið, sko. Já. Og kannski fyrir mig það eftir en flugafélagar. Já, já, en það er bara eiga tíma með hérna börnunum mínum og slappa af, sko. Já. Þú veist, ég er með að maður er ekki að vinna, sko. Hann er örugglega að fara að taka mig á tíma, sko. Þú ert náttúrulega vesturbæðingur í húðhár. Já. Finnst þið gaman að fara í sund? Já. Já. Ég held nefnilega því til muni alveg tengja fyrir þetta. Ég er alveg náttu með því, sko. Já. Ég elska vesturbæðarlegina, sko. Já, hún er góð, sko. Og hvaða pottur er það þá? Það er bara heitasti. Já.
það bara heitast þig og gufa til skipti sko. Já, það var alveg verið vestur Já, ekkert Ég ætla bara að koma mér Ekkert Engi kaldipoti sko, það náttúrulega mesti leikþáttur í heimi Það leikþáttur, það ekkert annað leikþáttur Nei Ok, nú erum hóta, heyrðu Hvað gerir þú? Já, þú ætlar að gera rétt Hér? Já Ha, þessi stað Við erum að vinna þetta battle hér Við viljum vinna það, það ekki Miðborðið, já Sko, ok, Leifur Við skulum bara tala þannig að íslöku hérna Við erum búin að fá marga gesti Og þetta bara minni, þetta bara vökstæl Já, margir hafa líka, sko, tala sig upp Jónkar er að tala sig niður Við erum kannski að hlaupa á okkur hérna En hann er já, að tala Já, fyrsta skákin En vel. Já Hvað hérna Ertu með eitthvað markmið fyrir kvöldi? Tekið hérna, ég ætla að vinna eina skák Já, ok, já Þá er ég bara sáttur sko já. Eða allan að skila að mér skilur þau góður frammistuð Ég ætla að horfa frammistuðuna Þú veist, jafntefli, ég tek alveg punktinum sko Þú mér sýnist þetta að vera 1400 stiga maður Og hann er að tefla vel líka sáttur sko Hvað þýðir það? Ég myndi lýsa 1400 stiga manni sem gæja Annar deildinni Já, í annar deildinni alveg, Þú veist, það er gæði sem tekur þessu alvarlega Þetta er gaur í völvurum, skilur Já, ok Þetta er maður sem teflir á kvöldin Ok, hann er alveg í standi Og ég gera það Já Já, ég misti það leiknum hans Nei, sorry, þú ert ekki að gera Ég er að bulla, sorry, já Hann á að gera Já, hann veit ekki hvað hann að gera Nei, nei Ég er aðeins að svíkja okkur Birkir Ég er að taka sensin á höfundar þetta Verðum lögum hérna Þetta er eiginlega bara uppáðslega mitt sko. Þú ert þar við gekkin aðeins Það er uppáðslega mitt Uppáðslega mitt Já, mátt segja þessu stundina Eða bara, þetta er eitthvað Uppáðslega mitt Ég ætla að segja Það er ekki að segja 107 með Dabba T Úff Er það ekki? Hvernig gengur hann upp að skóla? Hann er 88 Já, Neina, hann er á þessar Hann er einar eldri sko Já, ok Og þú veist að hann var að droppa þessar plötu óhefla málfar 2006 Já, vau wow. Bara þegar við erum í tíðinda og byrja í mentó sko bara. Það hefur ekki verið vesinn á honum á skólaballuna Jú, það var alveg Þetta var Það var slati Hvað gerir ég, maður sjá Já Þetta var Tekki hennan Ekki þarna, áttir þau bara því Einum áfram Já, en leikar Ég Hér Já. Það er anskotin að geta skákað fiskum hennar Svo má maður ekki segja þetta sko, þegar hann horfa líka sko. Já, en það var einmitt Sko, þetta var í den tíð Þegar hafaskóli var svo miklu harðari Það var tíunda bekkja álmaka Þegar ég var í hafaskóla, það var þetta allra bekkja álmaka Þú veit náttúrulega nýja okay. Og þú veist, ég var að heyra einhverju busunum og góðu stöfi Já, hann er að hlusta sko. Hann er að hlusta, ég skal bara aldrei gert þér núna Já, þessi, þú skrifar þetta því Hann er búinn að skáka mig En það var, veist, það var ekkert sem heiti tíundabekkjarálmur sko. Nei, sko þú labbaðir ekki gegnum tíundabekkjarálmur sko, Þegar þú varst í 89. bekk Nei. Og, sko, Það var bara svo farin í Já. Já Og líka bara að þú varst í 8. þá fórst ekki gegnum 9. sko Er ég að negla hún mér eða er ég að taka þennan frekar? Drottningi bara fínt sko Sko, ég er fínn að koma mér í vandræði En ég get ekki komið úr þeim Já veist, Það er svolítið svona Er það alveg líka í lífinu það? Nei, ég myndi ekki segja það Við sumum aðstæðum örugglega sko En svona En myndi, það myndi alltaf að lýsa mér sem taflmanni sko En við þóttum endum að heyra það sko að því er vist ekki nóg að hlusta á okkur Þú vilt sjá skákin á borðinu Hvað segir þið? Þau eru að horfa á þetta nokk Þú vilt líka já, sjá skákin á borðinu Já, ég veit Já, allavega, ég er að fylgjast með Já Rosalega margir sem að gefa skíti skákin sko, hlusta bara á okkur sko Okkur þykir virkilega vendum að heyra menn sem eru líka horfa Já, bánu, sko. Það er gaman þegar hann fylgist með borðinu, sko Já, ég er svolítið fastur núna Já, það sem að gera núna er hann getur ekki lengur hrókarað, sko Þessi gæ er ólsig Ég get ekki hrókarað þegar hann fokkar mér hjöfur Já Það er bara staðan, sko okay. Þannig, ef við ekki að reyna að reykja þessa drottningu eitthvað Ítta hana með peðinu hana og Já, A4 Þetta er B Kappið er 2 Já Svo sko, nú þarf hann Hann er náttúrulega að horfa Já, já Hann er að, hann er að svindla Og hluska Við skulum alltaf ekki vera að segja honum hvað hann á að gera sko. Já, en hann, hún getur ekkert liðið vel með þessa skák ef hann, þú veist Þetta er bara svindl Hann fær ekki ykkur Hann fær ekki að punkta fyrir þetta Nei, nei, það er rétt Sko Ég get ekki farið í drolluna á missið mína, sko Já, það er líka annað bara til að segja líka hlustendum En maður er að tapa skák þá vill maður kannski forast uppskýti frekar Er þetta move? Nei, þetta er slack move Já, ég sko Ég myndi bara að hrókra Já, hrókra Hanna já, hér já. Já Maður tárast þetta þegar að gestum hrókra sko Og svo dref, ekki brittara heldur biskup Fara bara tilbaka með biskupin Nú getur biskupin farið í báðar áttir Já, þú, hann að, já, einmitt Þú veit hann þá séns Þú veist hafa, þú veist hafa ofar Já, en þú veist, hann er vissilega með gott tímahóðskot Já, hann tekur mig þar
Er það ekki? Er það ekki, er ekki bara er ekki fara að enda þar bara? Já, ekki gefast upp strax. Nei. Ok. Men Albert Brynja mætti hérna á svo kunna manganginn og vann stysta sigur í sögu já, kall. Já, sko. Já, ég sá það. En mér yeah. langar að því að, sorry, að því að það ein spurning sem ég ekki viss að sé hana. Ok. Og þetta bara strax smá sprengja, en af því að svo ég gleymin ekki og hugsa eftir þáttinn, tjúfið okkur tölu ekki þetta. Já. Mekanismin að baki KVAF ævintýrið. Mekanismin? Og hversu stór? Bara öll sagan? Eða sko, alltaf... Við verðum að geyma hess. Eða svona, er allt til að taka þetta aðeins, því þá fær fólk ekki að kynast honum, sko. Ok. Kannski ekki öll Fyrir? Sagan, en... Já, ok, snittilegt. Hversu stór partur varst af henni og þarna... Já, hvað varst þú staddur á þínu ferli þegar ákvæmst að fara í KVAF? Þegar fara í KVAF? Ég var bara staddur á Seltjarnarnesi. Grótunni? Já, hjá Sigga Helga. Já. Sigga Helga. Og hérna, var búin að vera á ferðalagi, sko. Hérna, fyrir það. Já. 2009 var ég í Hveragerði, 2010 var ég á Blönduósi. Já, Jói Skúli orðaði svo fínlega að vera alltaf seðil. Já, já, það var mitt. Er eitthvað til því? Já, ég meni, ég fekk geggja suma vinnu með þarna á Blönduósi og einhvern pening hana. Þetta var bara geggja suma gigg, sko. Já. Ég hugsaði bara þannig. Ævintýra maður, sko. Já. En hérna, þú veist, ég, strákar, það er svo erfitt að tala á teppa. Já, það er svo erfitt. Erfitt. Ok, hann er hóta riddaraneinum, bakkaði bara. Með þessum? Já, við bakkaði bara eitthvað. En já, ef ég hérna... Hérna bara nefnum það, þú náttúrulega stopnaði KF einn af okkurum. Ekki ég. Þú varst ekki einn af stopnum? Nei. KF er stopna 2004, sko. Þetta er svona gamalt. Við erum bara ákveðin kynsló, sko. En fyrsta kynsló var 2004 og það er hérna, á ég að gera, aftur segja. Nei, hann á að gera. Já. Er hérna Palli Kri. Já, formaði KF. Já. Og Bjössi Berg sem kom inn daginn. Já, já, kókurinn. Þeir stopnuðu þetta á sinni tíma og, hérna, og þá var þetta bara, þú veist, for fun, bara vesturbæðingar. Mm-hmm. Var þetta bara fjóradeildin eða? Já, utan deildin. Já. Og bara strákar sem sko voru gengnir upp úr öðrum en þú veist, voru auðvitað ekki að fara að spila með KR. Nei. En langu, hérna, vildu þið halda áfram að spila fótbolta, sko. Þannig þeir gerðu þetta bara stemmingunni, sko. Mm-hmm. Svo bara þróaðist þetta bara í eitthvað miklu, miklu meira, sko. Já. Og hérna, er hann búin að gera? Já. Nú þetta eina hóla mynda þér. Já, ég, sko, þessi tímif. Þessi gaur er líka mjög góð. Já, þú spyrir. Ég þarf að fá okkur aðeins meira í sig. Já, já, við stillum það hann eftir. Já, já. Já. Ég skal fara yfir, hérna, þetta eftir smástund. Já, mekanismann. Mm. Já, kannski tökum aðeins auðvöldara. Hérna, þú byrjar bara ungur í fótbolta, hvernig byrjar ferillinn? Hvað ertu gaman þegar að byrja? Ferillinn minn byrjar í Gróttu. Það er svoleiðis. Já. Og hérna Premier League Fantasy Legendi Erling Reynisson dró mig á æfingu hjá Gróttu. Já. Og hérna á ég gera. Mm-hmm. Já. Mér langar bara að drepa eitthvað, sko. Já, drepa bara, já. Gerða það bara. Og hérna byrjaði þar og svo mikið að meira sens fyrir mig að vera í Káir í bjóðan að hliðina og hérna hvað ár eru að tala um hana? Úff, ég maður ekki, kannski 7-8 ára eitthvað. Já, þarna voru við, þú varst ekki fötturlegur, ég var að fæða saman. Nei, ég veit að ég er náttúrulega gamall, sko. Ég er alveg, ég er fókt hérna, lads. Já. Þú ert í köðlunum, sko? Ég er í köðlunum. Hvernig lífið í köðlunum? En þú veist, ég byrjaði vel, sko. Já, og svo byrjaði þegar að peppa þig. Já, og svo byrjaði líka að spurja og ég þarf að nota, þú veist, gjamma, já. Já, það fór maður að gjamma. Já, en ok, hérna, leiðu sér bara fjara út eða? Já, gerðu það bara. Já, leiðu sér bara fjara. Er það ekki? Jú, ég gaf hann bara hann svitna aðeins. Já, líka smá pilla aðeins takk, leiðu bara fjara út. Já. Já, og ert þetta í Gróttu, 7-8 ára? Já, byrja þar og svo fer ég bara yfir KR og bara í yngri flokkunum þar, sko. Já. Þú veist, er bara svona fótbolta gaur, eins og já, flestir, sko. Já. Í Grandaskóla að bjóða hana á Seilugranda og mikið á strákum, fótboltastrákum aldrei upp hana á Grandunum. Mm-hmm. Og hérna, það var bara fótbolti, það snýðist allt um það bara. Já. Og þú veist, bara, hérna, það er samt gaman að segja frá því, sko, að þrátt fyrir að ég hafi verið svona ótrúlega mikill fótbolta
krakki, skilur þau og alltaf svona fyrir eitthvað stór fyrir minn aldur og svona þá blundaði samt alltaf smá skákmaður í þér? Nei, smá listamaður í mér sko já. Að mamma sagði alltaf við mér sko, sama hvað, þú veist, ég var líka körfubolt á fullu og það hún sagði alltaf, þú er aldrei hérna íþróttamaður, þú er listamaður sko þannig að hún En þú varst ekki byrjað að pæla í það? Jú En það? Já, en, okay. en í sko, bara algjöru þögn Já, já, Ég sagði einhverjum frá því sko Já, og hvernig varstu þá, veist Hvernig brugst þessi listamaður þú? Mamma sendi mig alltaf í myndlistaskóla Reykjavíkur Ok, já, annað granta Nei, Jóhannshúsinu Já, einmitt Og ég var alltaf þar Læsti bækara þegar ég er alveg Já, ok, já Það sem skori er í dag Einmitt Já, já, var já Fyrir ofan Jú, ég ætla að segja ennþá í dag Já, áfram Og hún sendi mig alltaf í myndlistaskóla sko á miðvikudöð sem var bara drullu gaman, bara mála og einhver leir og okkur og mamma er ennþá með reisa málverk eftir mig þegar ég var 7 ára heima upp í stofu og hérna, þetta er alltaf á miðvikudöðum miðvikudöðum gæti ég aldrei komið til fótbolta eftir skóla Nei Af því ég var að fara myndlistaskóla En ég náttúrulega, þú veist, skammaðist mér svo mikið fyrir þetta að ég sagðist bara að vera að fara í mat til ömmu Já Í staðinn, skilur þú veist, það, ég Þetta er sér bara eins og okkurlega með skákinni gamla það, sko Já, þú veist, maður, þú veist, ég gat ekki verið bara eitthvað, þú veist, ég hef bara útskúfað þér Já, já Þú veist, og maður var bara eitthvað skammaði sig fyrir þetta, sko En ég... þarna byrjaði þetta, sko, allan að svona kveiknaði ykkur pera, hvað var það, sko, það sem ég er að gera í dag, sko Ég held samt að þinn skóli hafi verið aðeins harðar en okkar, sem við komum inn á með Hagaskóla og annað, þú veist, það er búið mikið okkur vel upp, sko, yngri kynslóðar, sko Já Ég var ekkert mest í töfarinn í mínum skóla, sko Nei, nei En það var svolítið bara, þú veist, af því, ef þú varst í fótbolta, þá varstu bara töffarinn, sko Skeljur við Ég veit ekki hvort að það sé tilfelli í dag, sko Alltaf þannig, sko Það er alltaf, veist, ég var í fótbolta og skák, þú veist, það sem betur fyrir var ég í báðu, sko En ég hefði aldrei, þú veist, sko, ef ég hefði, þú veist, ég átti aldrei breyka því ég var í skákinni, skeljur við Þú veist, það var alltaf, þú veist, ég var markmaður, sko Það er að maður fekk á sig klöðurinn marg, skilur, þá kom alltaf að haldið við skákina og náttúrulega Já, ok, það er þannig Já, ég er okkur útförum hafsendur fyrir líklega að horfa hennar núna Já Ég manna það eftir þessu Já, þetta stingur ennþá Þetta stingur ennþá Þetta er líka svo góð pill að haldið við skákina og það er líka bara hárrið þetta sem gerði Emmið, sko Og líka bara allar skólagönguna, sko, allar stílabækur og sögubækur og íslensku bækur út úr krotaðar sko já. Og, veist, og ég fór náttúrulega líka mikið í sko hérna graffið á sinni tíma sko já, varstu þar? Já, já. Og hérna besta graffið þitt? Besta graffið mitt, það var hérna það sko það var í einhverjum ný stjórnarskrá það var það var þetta mjög gott sko það var þetta mjög gott sko en ég var alltaf með sko ég taggaði undir nafninu KEB KEP sem stendur fyrir Kári er bestur það var ekki dýpra en það sko en það voru, þú veist það er nokkur á síðan sem ég var rölda og það var ákvörðu rámaskassa en ég er ekki múin að sjá neitt lengi sko Nei. En þú veist Það stengt með brúsan eða? Ég gerði einhver tíma hérna hjá loftkastalunum í den það var svona fyllt á svona göngum hérna í vesturbænum sko sem var gaman að en þú veist, ég var ekki eitthvað geggjaði með brúsan sko, ég betri með pennan sko betri með pennan Þú verður tagginu Já, í tagginu Varst það tagga þín að, hvað gerir einhver taggaði yfir því, var það ekki megadiss? Þá var kaldur kveður Það er bara mesta disrespect sem þú getur sýnt sko, þú taggar yfir náttúrulega sko Og hérna, ég veit alveg sögur af því sko, að þú veist, menn sem eru aðeins að sér í fræðanum en ég sko, hvað var þar hérna taggi sko Þú veist, þetta er bara Þú sér gæðin sem taggaði yfir og hann er bara, þú veist, það er bara hnefasamorga, sko Já, Þú veist, það er grín, sko Af því að hann króta yfir eitthvað sem þú varst að króta á okkur vegg Má sé þetta byggir Vissu líka allir, þekktir við alla svona í kringu bara, já, þetta er Já, og þú veist, maður leit svolítið upp til gæða sem voru eldri, sko Að hérna Hvað er geitinn þar? Það gæði, hérna, er eitthvað, vitið eitthvað með þetta? Ég veit ekki hvort ég sé að tala eitthvað ammer en það voru nokkri vinir mínir í þessu en það eru svona kannski seinast í skólinn held ég Það er það vonast ekki ennþá þessu Nei, en þú veist, það voru meistarar eins og Flóni og góð menn sko Já, já Það hérna Varstu gaman að vinna með það? Og ég var, mér fannst þeir alltaf töff sko þannig ég fylgdi svona humátt að eftir þeim sko En ég veit, ég er ekki engin fræðingur í spekunum Nei, en bara málega, þú veist, það var
þú veist, voru mjög gamla, þú veist, voru okkurlega kringum 30 þá, skilur við, að gera þetta, skilur við, þú veist, maður var að gera þetta bara að maður var eitthvað 15 eða eitthvað, mm-hmm. og það, ég man alltaf eftir að þegar ég voru með hagaskóla, og hérna, það var sem sagt, konsept það sem heit opna deildin. Já. Og það var sem sama safna nemendum sem gátu ekki fungerað í venlegum bekk. Já, já. Það hétu öðru nafni í mínu skóla. Hérna, já, já. Og hérna, maður tók vikur það, maður tók nokkra vikur þar. Já. Og hérna, það var alltaf einn gaur, svona, einhver ungur nettur gæi sem var svona sjá hópin, mm-hmm. skiljur, sem var ekki kennari, skiljur, en bara einhver svona nettur úlingur eða eitthvað, whatever, eða bara, þú veist, kringu þrítur. Og hérna, við vorum alltaf eitthvað að tala um einhver tögg og eitthvað graff og eitthvað svona vesen, skiljur, og svo komumst það að því að þetta væri bara eitt mesta legend í sögu Íslands. Já, já. Ok. Já. Og hann heitir Óses, ég veit ekki hvort að einhverjir kannist við þetta, það eru eiginlega einhverjir annað. Já. En hérna, bara, þú veist, fyndið sagði hvað þetta var, sko. Já. En hérna, já. En hvernig vinnum maður þessu stigar, eða hvernig er maður geitin í leiknum það í... Það er bara svolítið gæði, sko. Já, eru þá talað bara múrals, bara? Já, þú veist, nei, bara, þú veist, eitthvað svona, heiti bombur, þú veist, með brúsa, þú veist, bara flott pís, já. Þú veist, þetta er náttúrulega bara listaverk, sko. Já. Er það samt ekki líka að taka á stöðum sem maður má ekki taka á það? Jú, eða, þú veist, samt ekkert eitthvað svona eignaspil, sko, þú veist, maður ekkert eitthvað að taka á okkur löggubíl eða eitthvað einbilshúsi eitthvað, sko, þú veist, þetta er mest okkur á veggi sem eru, þú veist, og ramask, sem er klassik, já, já, sem er klassik, sko, þú veist, það er ekki töff að spreja bara, þú veist, einhvern banka eitthvað, sko. Gaman segir því, Leifur, að Palli Andra sem var að challenge okkur á sundaginn, hann var takkari, sko, og hann takkaði á einbilshúsi mitt. Já, ok, já. Mér fannst það töff þá, sko, hugsaði núna eftir á, sko, en sko, ég prófaði að takki, sko, ég skrifa svo illa, ég fekk að taka til prófið tölvi í Vestló, sko. Þannig að það vissi allir alltaf að var ég að skrifa, sko. Já. Sko, en svo var þetta líka bara komið út í svo mikla list, sko, að menn voru fengir eins og bara hverfis róluvöllurinn hérna, mm-hmm. hann er bara búin að taka þessi 2008 í mann þegar voru að gera það, marga daga gera þetta, bara sjúklega flott, heill bílskur sem snýra róluvöllinu, sko. Einmitt, það er bara, þetta er bara listaverk, sko, og mikið af tökkurum sem mikið af myndlistamönnum og listamönnum í dag sem byrjuði þarna, sko. Já. Þannig að þú veist, já, þetta var svona skemmtileg tími. Mm-hmm. En hérna, við vorum að tala káfa fá hann. Rétt. Já. Og þú veist, þetta byrjaði náttúrulega sko 2011-12 fyrir mig. Mm-hmm. Og þá byrjaði svolítið þessi nýja kynslóð. Þá voru við nokkrir leikmenn, svipum aldri. Þú ert svona 22 að þryggja þetta. Já, og menn búin að vera á lánum hingað og þangað. Já. Bara eins og ég sagði þannig, þú veist, maður búin að vera í hver að gera kvöt og svo fór maður í gróttu þarna. Þú veist, þá var grótta í inkassó og hérna, og menn voru hér þar. Og hérna, eftir tímabili þá, svona, erum við svolítið bara að rotta okkur saman. Já. Einhverja kvöldstund þarna í Vesturbænum, erum eitthvað að södra og menn eru að... Hvað er KF statt þá? Þá eru þeir nýkomnir upp úr þriðudild. Ok, já. Í aðradild. Og var einhver stemmingana þá eða? Já, þá voru bara með, þú veist, bara solid lið. Já. Og þetta var sem sagt, þá var næsta tímabil var það bara að fara hérna fyrsta tímabil KF í annar deild. Mm-hmm. Og við ákveðum hann að ég, Dabbi... Dabbi Gurnar. Dabbi Gurnar, hérna Liverpool sjúklingur. Já, rétt. Og hérna Gunni Kri, Tommi Agg, Atli Jónasar, Einar Bjarni, ég veit ekki hvað sé að gleyma einhverjum, ég maður það ekki. En svona sem mættum bara í KF, allt KF-ingar. Var Brynjar komin þá eða? Hann kom seinna. Já. Ætla Brynjar hafði bara verið sko í Víkinga eða eitthvað þessum tíma. Sko. Já. En hann kemur á einhverjum tímapunkti. Og þá ákveðu bara að koma allir heim, skilur, og hérna, og við rifum þetta svolítið á svona annað level. Já. Þú veist, Gunni Krín alltaf, þú veist, var bara að spila í FH og var valinn í landslið og alltaf, þú veist, og bara mættir í aðra deildina í eitthvað rugl, sko. Já. En hérna, já, þetta byrjaði þá og þú veist, við komumst ekki upp fyrsta árið, sko. Nei. Sem erum smá vonbrigði, en að því vorum með langbesta liði, en sko, þetta var svo gaman, sko. Og hver er að þjálfa þarna? Bara Palli og Dóri. Já. Palli Krí og Dóri Árna, hérna. Hægri hönd Óskars í dag. Var það svona Heimir og Lars samstarfið? Já, þetta var geðveitt kombo, sko. Palli Krið, sko. Hvernig þjálfar er hann? Palli Krið, þú veist. Hann er miklu meiri trallari heldur en Dóri, ekki? Jú, jú.
Palli Greif bara í reit og spil. Já. Og Dóri Árna náði að koma inn einhverjum flóknum sendingana eða minn á milli sko. Það veit ballins eða eitthvað annan, já, vel, sko. Já, mjög vel sko. Fögnuðu menn þegar Dóri verið frí eða? Þegar Palli stjórnaði einhverjum þá fögnuðu menn sko. Hérna, þetta var geggjaði tími sko. En hérna, svona það sem stendur upp og náttúrulega, þú veist, eftir þess að allan annan tíma, þú veist, fyrir náttúrulega upp í næsta þessu deild og þú veist, bara geggjað, þú veist, það er líka bara, þú veist, hvað þetta var þétt, vorum miklu vinir, miklu vesturbæðingar, sko, en, og það var erfitt fyrir utan að koma til leikmenn að koma inn í hópinn, sko, þú veist, við erum svona borderline með, þú veist, okkar eigi tungumál, sko, þú veist, og sem bara fáranlegt, sko, um pælirí, en hérna, það komu inn mennanna, þú veist, vorum mikið, hérna, sem koma annað staða frá, og hérna, sem eru bara KF mönnum, sko, þannig að þetta var bara geggjað, sko. Sérðu Palla Kríð taka við sem þjálfari KR í daginn? Nei, ég held að hann sé bara nákvæmlega á þeim stað sem hann vill vera í dag. Já. Þú veist, hann hérna, þú veist, hann stofnaði KR klubbinu sín tíma og hérna, og, þú veist, stofnaði líka KF, skilur við, en þú veist, ég held að það gerist ekkit stærra á Íslandi en að vera formaður knattspyrnudeildar KR, sko. Já, já, Magnússon deilir það, en það er í svona sögulegu samhengi. Þú ert undirmannaður hér. Já, já, mér sýnist það, það var nóg eftir að þættir. Já. En já. Tökum eina. Taka, getið tekið. Já, tökum tímuna. Hvað var hinn? Leifur er búin að stilla á. Hún var tíu, sko, en þú fær mun þægilega andsæk núna. Já. Og getur eiginlega kvittir í síku núna, sko. Ok. Ég þyrfti eiginlega smá hérna. Ah, Palli Andra, þú ert ekki að fara að challenge. Nei. Þú varst að fá alveg hlýðiskotabissu, sko. Nei, þetta er bara, ég nenni ekki að vera niðurlagur sko. Þessi er bara venjulegur sko. En góð? Sá sem var að challenge var alvöru vel. Þessi gæði bara Palli Kristjáns í þjálfari sko. Ok. Tjók, ég veit ég okkur. En gæði sem var að challenge var Palli Kristjáns í formaður sko. Já, það er bara staðan sko. Hver var að challenge það segir ég? Hann sem heitir Palli Andra. Palli Andra. Gæði sem taggaði húsum mitt. Já, er það eitthvað? Skulda pappa mér verið 10 milljónir eða eitthvað sko því að hann seldi húsið og er búið að tagga húsi. Já, lækka fasteignamatið sko, Leifur, mér langar á hendri í fyrsta spurningu. Já, þau geta alveg hendri í spurningu. Já, þú nægan tíma núna. Já. Mér langaði samt líka bara að segja að þú veist að þú vorum að tala stemningur sem var í þessu liði. Já. Vist, hún var innanvallar, hún var líka utanvallar, fólk var að mæta á leikina. Já. Ég að alast upp að þessi pjakkur í Vesturbænum og vera partur á stemningunni. Leist þú upp til gáða fannig? Þú veist, akkur heldur ég geti nefnt alltaf þessa stráka. Já, ég. Það var að vissu allir hverju þetta voru. Það var bara, þeir voru ákveði hjarta bæjarfélagsins, hann er káð. Ég held að óska þess að augnum líka verið svona stórt í kópaðinn, sko. Já, þetta bara... Sko, lið hafa reynt. Drífið á. Já, lið hafa reynt. Augnablik hafa reynt, sko. Já. En hérna, það verið engin á þessu, sko. Nei. Út með rita bara, já, þetta er gott. Er það ekki hérna? Þið eru besta vensli of all time á Íslandi. Já, ég... Er það ekki? Jú, það bara hlýtur á. Gerðu það okkar stærsta klubbi á Íslandi, að þið verum stærsti klubbur á Íslandi, með stærsta vensli á Íslandi? Birki, myndir þú segja það? Nei, ég myndi ekki segja það. Ég myndi segja... Þetta var náttúrulega algjörlega aðskili í byrjun. Já. KF og KR, sko. Þú veist, þetta var samt alltaf sam... Já, það er allt KR-ingar, sko. Sko, maður sjá. En svo, já. Leifir þeirra aðeins. Við lífum svo þetta sé svona vesturbæðinu mútið kópóið en ykkur, sko. Já, við erum að mynda smá rík hérna. Já. Sko, hann fokkar mér algjörlega upp þess að drolluna hér, sko. Já, ekki af að gera þessu, sko. Nei, ok. Bara ekki drepina riddara því þá drepa bara hrókiðin, sko. Já, hvað geti gert? Setti biskupin á sömu skjálinu og drókiðin. Byrjaði bara að hrókera, maður stöku að Björgun segi, sko. Koma en það sem gerðist líka svolítið á einhverjum tímabúti, ég voru að tala um aðeins fyrir þáttinn, það myndaðist smá togstrið á milli KF og KR. Já, þú veist, ég veit ekki hvort að hún hafi, þú veist, það var ekkert eitthvað planað, sko, þú veist, þetta voru bara einhverjir KR-ingar sem... Hversu djúpt var KR inn í KF-málum þegar þú mætir hana, til dæmis? Ekki mikið. Nei, ekki mikið, sko. Hans. Og hóta drottning hans. Drepi ritaran hans. Tenana. Og þið kanti. Þessum. Ting, já. Já. Þessum. Nú eru hóta drottningur, hann er... Og nú skaldu færa biskupinn. Já, niður. Alla leið niður. Þarna er. Valda peði. Ég ætla ekki að jinxa þetta, þú mútu að vinna núna. Ok, flott. Ok. Ok, og spurningin var? Spurningin var sem sagt, bara hvað,
hvernig þessi togstirna myndaðist milli Kávar og Kóva? Hún, já, ég veit ekki, hún var ekki þannig í byrjun, skilur, Kávar var bara, þú veist, bara eitthvað venslalið og voru bara í utandildinni og bara gamli Kávaringar í ykkur stemmingu og bara flott platform fyrir menn, eða platform, þú veist, bara staði fyrir menn sem langaði að halda áfram að spila fótbolta, sko, já. Eftir Kávar að, hérna, að halda áfram að spila, en það var kannski svona, þú veist, þegar við komum og við urðum, þú veist, svona legit lið að hérna að þá svolítið kom smá svona slæmt orðspor á okkur líka, sko. Já, hvernig var orðsporið? Og þeir svona svolítið vildu ekki benda sig við okkur, sko. Þú veist, við vorum alltaf bara komin til að hafa gaman. Já. Ekki bara tala tandur hérna, það var orðsporið var eða voru blitir. Já, við vorum það, þú veist. Ég, já, þú viðkynna það. Já, ég viðkynna það, þú veist, og við vildum bara, þú veist, bara spila fótbolta. Skrítið spurning, en já, já. Ég ætla að spyrja samt, hversu blautir? Þú veist, við vorum ekki að taka fulli daginn fyrir leik, skilur við? Nei. Þú veist, við vorum alveg að taka svo alvarlega þannig, skilur við? Já, já. En það er bara í lagi Káir að vera fulli daginn. Ég ætla, já, ekki Káma, nei. Ég ætla ekki að tjá mig það. Fast skotið, maður. Já, já, ég ætla ekki að tjá mig það. Ok, þeir? Nei, bara, þú veist. Mönnum fannst gaman að fá sér, skilur, bara hafa gaman lífinu, en þú veist, við vorum samt líka ná ánugri inn á vellinum, sko. Já, bara á... Og tókum þessu alvarlega. Og við tókum þessu alvarlega, við vorum að spila, sko. Ég líka bara sem gerir þegar bestu vinnur koma saman og er ekki að spila meistara til þessu eti. Nei. Á bestu aldri. Nei. Að sjálfsögðu hafa með gaman sko, að þessu, sko. Menn þurfa aðeins að... Hver veit sem þau ekki mingi sér? Tjampa líka á það, ég sjá að... En þú veist, ég samt, Ein, já, byrju, flott. Drepar hann ekki BSU eða? Byrju, já, en er hann ekki að hóta núna að drepa og síðan... Jú, leiktu bara frekar, já. Ég, sorry. Er flott bara. Jú, þetta er flott, sér við minn. Og Jón, já. Já, hérna... Hrókur B8, núna. Hrókur B8? Já. Hvað þýða? Hér? Já. Hérna undir. Já, það eru reytinir, sko. Já. En hérna, hvað voru að segja? Já, nei, en þú veist, ég samt alveg... Postreita, ekki mætt í leiki á í hádeginu og sunnudegi, sko. Það hefur alveg gerst. Já, já. Þú veist, ekki alveg í Íslandsmóti kannski, en þú veist kannski í lengju eða eitthva. Já, já. Annað hefur nú gerst, sko, og hérna, þú veist, en bara, ég segir nú bara eðlilega. Já, já, þetta er bara partur af þessu, ég meina, þú veist, við erum ekki einmitt spilum einhver meistaradeildar sæti, sko. Þannig að hérna, já, þetta er bara stemming. En já, þú veist, og við fengum eitthvað orðspor á okkur og þú veist, við vorum bara ekkert eitthvað mestu fyrirmyndir í heimi, skiliru, og þú veist, það var ekki forsenda á okkur samstarfi. Hvar er Ká, þú veist, ef aðeins legur í gegnum það, hvar er Ká er stað þarna? Ká er bara á flottum stað, sko. Veist, þetta prins Rækona félag þarna? Þú veist, þetta er, ég er þarna 2012, þetta er nú Jón, nei. Já, ég er 2012, sko, 12, 13, 14, 15. Já, þú veist, þetta er bara, okay, þú veist, já. Við vinnum hann að... Þetta er Rúna Kristins bara. Við vinnum ekki tvöfalt 2011. Já. Sko... Og annan 2013. Hvenær var það? Var það var 2011 og 13. Já. Að ég var hvistur núna, hvenær vorum við næstu, við vorum að reyða til falsana? Var það 2008-2009 eða... Var ekki eitthvað tímbyrði sem næstu í fallnir hann? Kár? Já, jú. Já, það var samt 2007. Það var 2007. Já, já. Og síðan tímur. Tekum við bara nokkuð gott. Já. Ég gleymi mér alltaf, ég sé að tefla. Já, já. Þú veist, mútu ekki svo fyrst í sko. Hvað er ég að gera? Biskupin út og rókara. Hróku BSX. Hróku BSX, líka búir. Þannig út. Þetta er bisk... Nei, ok, Hróku... já, Hróku BSX er töluvert betri. Segðu Hrókur hana? Já. BSX. Hanna, já. Þetta er hnýtakerfi, sko. Ég er samt, sko, tíminn að fokka mér upp, sko. Nú getur bara... þessa skák, við skulum bara einbyrðum hverja að vinna þessa skák og síðan taka stöðuna eftir. Ok. Nú þurfum við að koma að biskupin út eins og við varst að tala um á hann og hrókura. Það er alltaf gott plan. Hann ætlar að vinna skák í kvöld, hann er með hann að mission, sko. Já, og mér langar að vinna eina, það væri mjög gaman. Já. Ef það væri ekki bara sér í bjögga, sko. Hann myndi vera stoltur af mér. Já, líka eitthvað verið þýrtilega að vera stoltur. Nei, við kynnumst, sko, hann er einn af þeim sem verið meló, sko. Ah, minn maður. En svo hann alltaf með Vesturbæðin, sko, þú veist, í Hagaskóla, 8. til 10. bekk, sko, þá sameinast Grandaskóli, Meloskóli og Vesturbæðaskóli. Já, já. Og hérna, við kynnumst þarna í Hagaskóla, sko. Já. Já. Og það var ég ekki núna. Já, hann er að húta rittir á neðurum. Þú veist, að finna reyndin sem að, einu reyndin sem er laus, það sem hann er valdaður.
Þetta er ekki valda tilbaka, já, allirlega heim. Það er allirlega að fara heim. Já. Já, og hérna, já, við vorum líka saman bara í fótboltanum og öllu, sko. Þú veist, Bjöggi. Var hann góður í fótbolta? Já, hann var, sko, Bjöggi var geggjaður í fótbolta, hann er örfættur. Já. Þú veist, og hann er, sko, hann er svona alvöru örfættur, þú veist. Örfætt, hann er svona. Með löpp bara. Já, bara svona power. En bara eitthvað svona sem örfættir eru með, einhvern veginn. Já. Þú veist, og alltaf þvílíku kraftur í hann, sko. Mm-hmm. Og hérna, ég er svolítið að horfa þess að drottningu hérna. Hrókara. Mm-hmm. Kóngur í skjól. Svo sjáum við líka peða með hangir, drepa það með biskurnum, ef hann var býst ennþá. Nú er býst það ekki. Segjum við sko. Hann líka fljótur á klukkunni þessi sko. Já, því klukkan sko. Leiktu peða á C6. Peða á C6. Já. Segur. Gerið það, ok. Ég verð að fá við sem ég bara að spila sinna fyrstu, sko. Já. Er það ekki hægt að? Svona fyrstu. Eða þú veist, kannski. Nei, þú veist, sko, þú getur unnið þetta, sko, í sverða. Já. Biskudrypur. Rangi systemi virkar þannig, sko, að þú fær alltaf einhvern sem er svona svipaður þú. Litaradrypur. Og inn á milli fá við heldur góða gesti sem að hýfa þetta svo hátt upp, sko. En við erum alltaf bara með 800 þarna, sko. Með 1000, held ég. Já, ok. Það, það er alveg menn sem að tefla líka, mm-hmm. Það er enga aukvisa í kvöld, sko. En ég ætla að tala aðeins með henni Bjögga, sko. Bjöggi, hann er líka geði ykkur í körfu. Og svo er hann alltaf bara geði ykkur í skák. Þetta er svona gaur sem er bara góður öll. Já, ég er líka með honum í fantasy, körfubolta fantasy. Já, já, fantasy. Bara glemdu ummyndinni, sko. Nei, hann var að senda á mig í alvörinu svona bara einu sinni viku út tímbili. Ég var löngu eftir að fylgst með bara með eitthvað brjálu treyt, sko. Já, já. Veist, og svo bara snúðum, eða bara eins og mikill pælari og hann vissi alveg hvað hann að gera. Og ég var að vera að pæla svona mikið í fantasy, þá er hann að pæla í því sem hann gerir, sko. Það er alveg. Drefti af því, Rókudrypur. Ha? Rókudrypur peða, Rókudrypur C4. Hérna, já. En já, hérna. Já, hann er pælari, það er mjög gott hérna. Orðið við hann, sko. Og hérna, ég var að tala við henni að hann kom í þáttinn, sko. Já. Og hann var að koma með ykkur hugtök, sko, ég bara, þú veist, bara, getur sagt á íslensku. Já, herri, var að fara hrókin, hann hótað hann, hótað er. Ert þú eitthvað í fantasy eða? Nei, ég var, hvað sé þannig hér? Já, ekki þar. Ég, hérna, ég spila eitt Premier League fantasy, hérna, tímumbil. Já. Það var seinasta tímumbili hjá Van Persie og Arsenal. Ég er hann Arsenal stundsmaður, sko. 11-12. Já, einhvers leis. Já. Og hérna. Þú ertu frábæra leik. Kottu með hann. Já. Jón Kári, dreftu núna biskupinn út í enda. Hér. Svo. Já. Sigla. Hei. Það þið sjáðu, nú opnaðist fyrir drottninguna. Dreftu núna drottninguna þess. Þakka það trösti. Let's go. Aftur, já, og gerðu þetta ekki. Aftur. Ha. Dreftu núna drottninguna. Já. Hanna. Skák. Ok, við verðum að vinna skák. Mistari, já, við vinnum skák. Ok, þú ætlar að smá fljótu núna, sko. Riddarinn út. Riddarinn út á kant, hægri riddarinn. Hvað þýð þá? Riddarinn hægri megin, já. Út á kant. Hér? Já. Við verðum að vera skák, sko. Svo hreyfir hann bara aftur til upp. Var hann að gera? Nei, núna var hann að gera. Það er sérðum hér? Já, flott. Hann ætla bara að taka á tíma, sko. Já, hann er koltapa, sko. Já. Fucking tími, maður. Nei, þú nærðu þessu. Á ég gera? Nei, hann nei. Ég hrætti við þetta. Hvað langar að gera næst? Á meðan að notaðu tíman hans? Ég, þú veist, strókar. E4, peð og E4. Peð og E4, hér? Pressa á hann. Bara reyna eitthvað, skilja. Ok. Riddari drypur. Jesus. Það er ekki að virka drottningur minni henni. Já, byrju, ok. Leittu núna að D5. Nei, leittu núna að drottning A7. Nei, þá dreipur hann, já, peð og D5, það er geggjaðarleikur leifur. Já, það er geggjaðarleikur. Valdar allt, opnar fyrir allt. Ég ætlaði sko að skilja hinn riddarinn eftir og reyna bara að máta hann í tveimur. Já, ég skilja. Ok, biskup núna F6. Já. Nú þarfti að læra hnýta að gera upp á 10, sko. Okay. Ég þú átt lítinn tími eftir, 58 sekundur. Mm-hmm. Hann á 6,5 mínútu. Svo erum alltaf með drottning Asju. Þeir sem eru að hlusta á þetta Spotify, vinsana stillið en YouTube, takk. Dreftu? Ok, nú sko, nú erum við frábæra seríu, drottning Asju. Já, vel gert.
Og svo kemur væntanlega peðið upp og þá dreipur peðið. Ég er að vona að hann dreipur riddaran. Já, það væri veistla. Þá var hann á tveimur. Hvað gerir ég? Ok. Hvað gerir ég? Drón dreipur A2. A2? Já, vel gert. Fuck! 45 sekundur eftir. Já, við erum með í kvölum. Já, drón dreipur hana á E2. Já, rétt. Þetta er... Kæru hlustendur, þetta er að styttast. Ég ætla að halla mér aftur. Taka mig svo bara auðinni. Þú veit að væri gott að vera með vind. Drottin drefur eftir, já. Hér. Já. Þú veit að þetta kemur bín og gott. Þetta er að klárast, þetta er að klárast, þetta er að klárast. Þetta er mát í næsta. Þetta er mát. Jón Kári Eldon. Drottning G3. Ská. Nei, nei, hér. G3. Hér. G3? Hvað er hér? Nei, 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 ekki. Hvar? Slepptu músinni. Ok, hvar? Drottning G3. Hvar er G? G3 er hér. Já. Hér. Það er skákum á. Já, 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 já. Let's go, man. Hver er það líka drókið? Það er dreipið drókið. Ég var fótt í stressa. Já, ég var klúru þessu. Ég var spettist að byrja. Fá drottninguna bara hingað. Ég var bara vott. Ég get ekki dreipa kóngin. Herru, þetta var geggja. Victory. Það er bara gaman að vinna, sko. 20 sek. Það er gaman að tapa. 20 sek. Það var tætt. Það var tætt, maður. Shit. Ég var að byggja sig að horfa á sér stoltur. Já. Já, við erum að kæfa hann þokkalega hérna. Já. Djöf, þessi veistla. Ég langar bara að því þú tendur þessu á kvel að renna þessi yfir hana. Fyrst við erum hérna með skáfsvá. Mekkar þess svona bakkvist. Já, mekkar þess svona bakkvist. Hvað varst að bæla þarna? Strax. Ég þarf að læra, hvað kallað er þetta? Hvað kallað er hérna? Nýtin. Nýtakerrið. Nýtakerrið, það er þetta hérna... Það er alltaf key, sko, það er alltaf að góri skák, það þarf að kunna reytinu utar. Já, einmitt. Þess vegna geta menn, sko, telt blindskák. Já, já, sagt bara eðilega þarna, það er skiljum. Rittar er B4, já, ok, flott, veit hvað er þetta. Og ég bara, ég get lokað, ég get lokað augun og ég bara veit hvernig borðið er skilur. En þú getur ekki telt heila skákuð það? Ég geta en ég er ekkit eins og hjörvar eða neitt sko. Nei, ok, já þú getur það? Já, ég geta, ég hef oft telt við, er þetta bara konuna sko, en að það, en já, ég geta alveg stundum sko. Ég tek kannski 16 leiki max. Nei, þetta er mjög erfitt sko. Já, sem að er ekkit sérstætt, út af því að fyrstu 15 leikinir þá er ég bara, þá gerir svo lítið sko. En síðan þegar ég þarf að pæla hver allir kallarnir eru þá ekki breyk lengur. En þú fær ekkert update hvað þeir eru og þú þarf að muna hvað þeir eru. Jú, já, þú, veist, þú fær náttúrulega vita, nei. Þú fær ekki sjá borðið, en ég þarf að segja þér ég lék það. En nei, ég fæ aldrei update. En þú ert að vera með þetta hausnum. En þú mannskar þú settir hinn kallið. Já. Já, ég er að segja já, það. Já, þú fær ekki update. En svo þú hérna, tekur strax, töpið, læsir miðbúrinu vel, hann er að segja á kantinn allt í lagar, má hreyfa riddaran tvisvar, okay. Er ekki það sem við vilja gera í byrjunni. Nei. Þú hreykar hann bara burtu sem er mjög góð leikur. Já. Hann leikur drottningun út af því að ef þú dreipir hann og tekur hann hrókið inn. Já. Til lagið, smá tricks. Rittar út, bara solid, koma köllum út. Þú getur ekki klikkað í byrjunni þegar þú ferð út með riddaranum biskupana og tekur valdað miðbrunum, eins og þú búin að gera. Hann leikur biskup hérna, pen út og þannig ertu komið þrjá kall út og ert núna að hóta kallið honum. Hann sér það ekki. Og svo það sem gerist núna er að hann er að hóta kallið á þér. En þú ert að hóta kallið á honum og drepur, en hann má ekki drepa tilbaka og þegar þú tekur hérna og hótar drottninguna strax í raun og veru með tveimur köllum. Þannig að hann þarf að bregðast við því og næri ekki að drepa biskupið tilbaka, færi drottninguna og þá getum við valda peð. Já. Það lítið mjög út í aðeir. Emmitt. Og aftur núna, sérðu hótunum hans. Hún er reyndar, sko hann er að hóta því að... Hver er hann að hóta? Hann græði raun og verið bara að pega því, en hann getur drepið hér og gaflað kónginn og hrókinn, en um leið að þú leikur biskupinn þá valdaru hrókinn, þannig hann græði bara að pega því. Já, já. Já, það er í mörg hvort að líta, sko. Einmitt, sko, maður þarf alltaf að hugsa einhver, hérna... Já, þetta er nokkuð leikið fram í tímann, sko, stundum. Annars bara mjög álitlegt hérna, allt í lagi, eins og við tölum og gerir, hæri. Þetta er að fara um það lengur aftur eða. En já, og svo vélar hann bara niður. Ég ætla að fórum við í mátið, það var skemmtilegt. Já. Og gaman að sjá hérna skákforritið fer alltaf yfir skákina fyrir því. Já. Segir hérna, you had the advantage from start to finish. Já, já, já. Og vélar hann niður. Já, ok. Ok, gefum við svo nokkra, ég þannig að það. Já. Nei, þú erum búin að vinna, þú þurfum ekki að... Ég tek eina eftir. Núna fá okkur bara síkó einna og... Það er smá pása núna, eða... Einhver á nikotín púða og eitthvað svoleiðis. Já, þeir sjáleir.
Hvað segirðu, eru þeir í? Já, þeir eru í nefnst þegar. Borðinu held ég. En það löngu tíma bært að vipa okkur í spurningarna. Já, ég held að það sé bara flóð. Gægjæður, takk. Nú er Jón Kári mættur norður á krókinn. Áður þú ferð yfir mekanismann á þeim félagsskiptum, mekanismann er vissalt orðið hvern. Vill Einar Jóhann vita, hver er besti leikmaður Tindastóls frá upphafi? En það stend, er tunnöfn sem komaði í droppi? Ég er með sko, hérna, minn besta. Leifur, það eru tvö sjátt sem hann gefur, sko. Hann gefur sem hann hýtt. Okay. Ekki segir mér það svo. Nei, okay. Það eru hintana, en þetta bara, þú ræður hvort þú fóðir hintin. Nei, ég vil ekki nein hint, af því ég spilaði með besta gæða Tindastóls frá upphafi í kvöt 2010. Það er minn maður, sko. Hérna, Benjamin. Heitir hann? Benjamin? Nei, hvað heitir hann? Jú, Benjamin, vingarinn. Veitir þið hver það er? Nei, sko, ég við ekki hann, við fengum þetta bara svar, sko, ég... Hver er hintinn? Ég var ámönd segir... Sko, einu að gefur hintinn Kolbeinn Kárason eða Atli Arnarsson? Já, menur. Ég er að hugsa, sko, það er líka gæri í Hafslendur sem heitir Bjarki eða eitthvað svoleiðis, sem er búin að spila kannski svona spilaði svona 15 ár með eitthvað svona leis. Já. En þú veist kannski á fótballtelum hæðileikum þá meikar þetta sens sko. En ég er hugsa svona. En það er gaman að fá bara sjátt frá okkur gauðs, ég veit ekki hverju. Benjamín, þú ert besti leikmaður sjöfum Tindastóls. Já, en hann var alltaf númer 17 maður, hann er stólu úr mér. Þetta er félagið mér sko, ég man ekki hvað hann heitir. Benjamín. Benjamín. Geitinn. Já, ok. Þeir eru leikitt frábær félagið, Nalva? Já. Shit, sko. Þú ert nallari? Já. Hvernig hefur verið nallari í dag? Það er bara hræðilegt. Ertu þetta átt eða? Þú veist, það er ekkit... Það er ekki það sem er að? Nei, þú veist, það er bara, þú veist, toppurinn á ísjökanum, sko. Já. Þú veist, máli er bara, þú veist, það er ógeðslega rómantískt og falleg hugsun að fá eitthvað gamlan, geðveikan leikmann til þess að koma og þjálfa liðið, skiljur. Sjáðu bara Terry Henry, Patrick Vieira. Patrick Vieira er reynda að koma í Pallas. Ekki minna með þá sorgarsögur. Nei, en bara, þú veist, Terry Henry er minn uppáhaldsleikmaður allra tíma og bara, ég elska mannum, sko. Já. En það, þú veist, og sama hversu góðan hann var sem leikmaður, það er ekkert samsammerki að vera góðu þjálfari, sko. Nei, það er saman sem ég skákinni, sko. Já, og þeir segja líka að, þú veist, hann, alla með Henry, skilur, hann er að nálgast, sko, þetta þjálfuna konsept og hvernig hann nálgast leikmennin sinni í klefanum, hann er með sama mentality og hann var sem leikmaður. Það er bara allt öðru í sig, sko. Hvernig það? Þú veist, þetta er bara sálfræði, skiljur, bara samskipti. Já. Þú veist, þú getur ekki, þú talar, ef við erum liðsfélagar, þá tölum við, þú veist, ef ég Terry Henry að tala við liðsfélagar minn, þá tala ég allt öðru í sig við hann heldur en Þú talar ekki þessi Bergkamp og Wenger, skilur við? Nei, en þú veist, bara, þetta er ekkert sami hlutur, sko. Og það er ekkert sami sem merkið milli þess að vera geðveikur leikmaður og vera geðveikur þjálfari. Er ekki eini leikmaður sem sýnt að sýta hann, eða? Pep. Já, að Pep geðveikur. Pep var geðveikur, sko. Þú veist, ég veit alveg að sýta hann og Pep, þú veist, er alveg, þú veist, tala gegn þessu. En ég held í heildina, skilur Og þú veist, það er sama að gerast með allt hérna. Nú er eftir aftur að lenda í, sko, sem ég leita á með Kópavarnum og Vesturbæði, sko. Þú var ekki að tala illa um Frank hérna í AHA-stúdíónu, sko. Ég mun ekki tala illa um Frank. Nei, takk. Já. Takk. Ég er alltaf fíla Frank, hann hérna... Já, ja, hann skora fullt af mörgum, sko, en það fór alltaf í menn og inn. Nei, það er ekki rétt. Jú, það er ekki. Það er mín eina minning, sko. Ég aldrei sé leikmann, skjóta hann oft í annan leikmann og skora. Já, velja þetta kannski bara að vera klausur hjá sér, þannig markaðist um miðjum. Ég heyrti það svona milljón sinni, allar minningar mínir eru bara 30 metra og bara hætti vinkilinn. En hérna, með allt þetta, þú veist, við getum heldur ekki að spila eitthvað pep ball í Arsenal, sko. Þú veist, með Rob Holding og Callum Chambers og okkur gæja sem, sko, sem svitna bara að fá hann í lappir, sko. Glimdi hugmyndinni, sko. Já. Þú veist, þetta meikar ekkert sens. Ég meikið ekki, sko. Þið lítið ekkert spiðis út á fyrsta daginn. Nei, ég var að horfa á þetta og ég, þú veist, ég er bara, ert að fokkin grínast, sko. Teknar hann að trúða hann til þetta, þess að ég? Já, já, og þú veist, ég... Fyrsta leik á sísónu. Já, já, ég meina, þú veist. Það er ekki góðin. Já, já, já. 37 leikir eftir trúðandi í maí. Ég keipti mér Nei, ég er bara, ég er með þetta trúðan eða vinnu og ég er búin að segja við strákunum vinnu Ótrúlega ekki mæknaði þetta átti Ég er bara, já, eftir hvern hérna
eftir hvert tapleik þá væri ég bara út vikuna með trúðan en inn sko. Heyrðu, talandi góð að fatna. Heyrðu, nei, býtu, ávænt eitthvað það. Næsti leikur er Arsenal Chelsea sko. Wow. Já, og þú veist, við eigum ekki break. Við erum að fá skinni Lukaku í andliti sko. Erum búin að sjá muninn á honum með það? Já. Þetta er ekki hægt. Er þetta skinni Lukaku? Já. Hann er samt sko. Hann er alltaf Lukaku, skilurðu? Já, þetta er alltaf Lukaku. Já, en hann er samt slim sko. Þú heyrir hvernig Kári tala Lukaku. Sáðu tvítið af einhverjum gæja vera með boltan og draga einhvern gæja eftir sér og hérna tvítið var hérna Lukaku myndi Ben White í næstu umferð. Já, ég. Hvernig lístur á Ben White? Ég, þú veist, Ben White er, þú veist, við erum bara, sko, Arsenal, við erum bara top 6 væri draumur, skilurðu. Top 4 sko, þá er ég að fara að hlaupa nakið niður ægisíðina, sko, veist. En bara, við erum bara svona 6-10 klubbur í dag. En þú veist, hvað er að? Er það krökk eða? Má ég segja hvað er að? Þurfum við Spotify eða? Ég var til að heyra hvað, hérna. Já, það sem mér finnst er að, ég veit að Wenger getur ekki lifa endar, veist, en það er, hann, veist, Wenger er svo gæi sem að, þú veist, ég er Chelsea maður en ég á ekki að segja þetta, en ég var alltaf með smá blæti fyrir honum, sko. Alltaf árangri, auðvitað ná hann Hann ná alltaf fjórasætinu. Já, ég held að vera einu sinni sem hann náði ekki eða náði hann bara alltaf vera. Ég held það. Þú veist, þessi hann er vand, já, ok, reyndar er klúbrum vandamáli ef að þú ert bundin við eitt þjálfara en basically bara eftir að Wenger fór af því að allir voru Wenger átvagninum gæðin til lifveraði alltaf en, já, en fyrst út að hérna fyrst þú opin fyrir skoðunum á Arsenal já. Þá sko það er ekki eins og hérna þeir eru búin að kaupa fullt af dýrum leikmönnum. Ben White 50 milljónir, Pepe eitthvað, þú veist, 60 milljónir, 70 milljónir. Þú færð náttúrulega ekki eitthvað proper leikmann ef að taka, þú veist, 30-40 plus í dag, sko. Þú veist, Ben White, ég hef engar væntingar, skilurðu. Þú veist, hann getur bara komið óvart, skilurðu. Þú veist, þetta er ekki eitthvað huge signing, skilurðu. Hann er líka En ekki breytti eða? Jú, þeir eru alltaf aðeins dýrari sko. En þú með 4 manna varnarlínu, þú þú köpir 50 miljón, hvað er ég smárið? Þetta 50 miljón pundið að hafsend, þannig að þú ert samt bara með Rob Holding hliðanum sem við kallum Champions í hærifakur, sko. Já, ég veit. Þannig að þú já, gerir ekki þetta er bara ekki nóg gott skilur og við erum bara með ömulega markmann sem er linur. Þú veist, við seldum Emi Martínez sem er arguably top 5 í heiminum í dag, sko. Þú veist, það er bara facts. Það er staðan. Já. Já, ég meina hann kom til Aston Villa og það var ekki það. Hvað, ég var alltaf að sé að hann bara með einhverja bumbu bara hann í markinu. Nei, hann er vaxinn svo crossfit hérna íþróttamaður. Emi Martínez fór til Aston Villa og var stigaðasti markmaðurinn á leiktíðinni í fantasy, skiljum við, þú veist, come on. Já, ok. Verið eitthvað nafnið það? Já, en sko já. Arsenal, þú veist, hérna, ég mun alltaf elska hennar klúb, skiljur við, og þú veist, við erum bara gangi í gegnum dimma daga. Já, ég meina já. United gerði það líka. Eftir Ferguson og við erum ennþá já, einu, eða svona smá núna já, og Liverpool náttúrulega, þú veist, gerði það líka þú veist, fyrir Klopp en ég er bara ekki að sjá þú veist, ég vil bara eitthvað ljós í enda gangana ég er ekki að sjá það Nei. Ég er ekki að sjá það þú veist, hérna Wenger þú veist, hann byrjaði að krakka að fara svolítið út fyrir hérna normið, þú veist þegar hann hendi þessum díl á Özil skilur já. Það var út úr karakter og það var svolítið byrjunum á fallinu. Og þú veist, við vorum að gjalda fyrir hann á samning bara, þú veist, bara þangu til bara fyrir nokkrum mánuðum síðan. Þú veist, við neldum hennan samning á Opa sem var reyndar alveg búin að vera delivera, sko. Já. En um leið hann sænaði, þá slöknaði bara á hann. Þú veist, og ég veit ekki hvernig hérna mentality er hjá þessum gæjum, skilur við, þau eru bara komin á, þú veist, 250.000 pund af viku, þrjú ár, þú veist, ertu bara, ertu óreimaður, skilur við. Þú ert alltaf með vel klómaðan bíl, ég get sagt þér. Já, þú veist hvernig er mindseti, sko. Já. En Arsenal hefur alltaf verið klúbbur sem hefur búið til stórstjörnur, skilur við. Já. Þú veist, við fáum alla þessa leikmenn, þú veist, við getum nefnt á alla og þeir koma í Arsenal og þú veist, þeir verða miklu stærri. Og núna eru þau kannski smá að taka svona dropouts, skilur við eins og tóku Willian, tóku David Lewis. Já, þú veist, þegar við vorum að henda þeim út. Taka fucking Willian og gefa nú 200.000 pund á viku, það er fáránlegt, sko. Já. Þú veist, þegar við erum með, sko, við erum með, já, þú veist, við erum með, hérna, náttúrulega Bukai Osaka sem ég elska. Hann er flottur. Og þú veist, Rhys Nelson, Smith Rowe, Pepe. Smith Rowe er með efni, hann er efni. Fyrst. Hann er flottur. En við erum byrjað að tala um Arsenal, þú sé bara, já, hann er flottur og það já, hefði ykkur. Þetta var stórveldi, sko. Við erum bara ekki á þeim stað sem við vorum og það er mjög sorglegt.
Þetta fer, þú veist, eignarhaldið á þessu, þú veist, Kronke, þessi gæjar, þú veist, þeir eru að hugsa, þú veist, þeir, þegar þeir eru að hugsa um Arsenal, þá horfa þeir, þá eru þeir bara að horfa Excel sheetið sitt, sko, já. Þú veist, Wenger, sko, hérna... Hann byrja að klúðra Excel sheetinu, kannski. Já, en hann... þú veist, hann hugsa alltaf að skilum hagnaði, sko, hann er alltaf hagfræðingur, og hann nálgaðist þetta aðeins öðruvísi sem er bara flott, sko, en ég vil bara manage sem er ekkert að pæla í, þú veist, einhverjum tölum, sko. Ég er bara árangur, skilur við, og þú veist, svo fáum við hana Emirates völl, sem er bara ókslega ópersónulegur í fóraðna. Já. Og það var ekki upplifun sem ég, hérna... Hvernig það? Hafði einhvern veginn ímynda mér. Ég fór á leik 2006. Og... Þetta hæpur ég búið... Þú veist, bara 2005 eða. Já, ok. Eða fjögur, ég maður ekki, en þetta var 2006, ég maður ekki, jú, 6, mannverki sem þetta var ári en Terry Henry fór til Barca, ég þannig að það var 2007. Og ég fer hann með mjög, hérna, mínum besta vini, svona, á völli með pappans og við erum að spila á móti Newcastle. Herru, við eigum einhvern stóran leik í CL, þannig að Wenger á okkur að bekkja Henry. Já. Og ég er náttúrulega bara miður mín, þú veist, ég vil bara sjá hann, sko, sama hvað. Og Obafemi í Martins er í núkastúlu hana. Og ég sat frekar neðarlega fyrir aftan eitt markið, sko. Og, þú veist, hann var búinn að klippa sokkana, hann var svo stóra kálfa, sko. Já. Þú veist, það var algjör býst, sko, var trilltur. Og hann setti hann að markið 1-0 í hálfleik. Já. Og sem var til þess að, þú veist, hann þurfti að setja Henry inn á. Þú veist, ef við varum að vinna 2-0 þá hann ekki spila, sko, af því hann átti að fá hvíld. Og hérna, og svo í seinna hálfleik sit ég fyrir aftan Arsenal markið eða semst markið sem Arsenal var að segja á og Henry fær aukaspyrnu og setur aukaspyrnu á sláin inn. Það var bara geðveikt moment, sko, en það voru ekki, það voru engin söngvar. Nei. Þú veist, þetta var svona ógeðslega svona allt út allt einhvern veginn, einhver að syngja þarna, einhver þarna og hérna, maður fékk ekki alvöru svona stemminguna sem Nei. Maður hefði viljað og ég held að þetta sé park. Nei, þetta var ekki Káa Park, sko, og engin hæpur í, skiljum við, sem var ókslega lítild og þéttur og þú veist, bara mikið þessum völlum eru bara með, þú veist, einhver section sem eru bara, þú veist, þar eru trillt þessir stuðningsmennir, en það er ekkert Arsenal, þú veist, á ekkert þannig, sko, þú veist, þannig að þetta var, og ég held að það sé bara að spila stóran part, þú veist, það var ekkert koppstúka sem nei, þú veist, Emirates er engin heimavöllur. Hversu mikið hata Arsenalmenn droppa á Mourinho? Það er ég er eiginlega bara að slúta sem það þessu spurningu. Nei, ég ætla að segja eitt með Drogba. Já. Sko, Drogba hefur náttúrulega verið algjör motherfucker, sko, þegar það kemur að Arsenal, sko. Ég veit, hann er bara að skora. Já, ég veit, og... Ég veit. Og, þú veist, maður þurfti einhvern veginn bara, þú veist, þetta endaði bara, þú veist, ég ber bara virðingu fyrir honum, sko. Já. Bara geðveikur, sko. Og hérna, ég gaf nú lítið fyrir það að Mourinho var eitthvað alltaf að segja að hérna Wenger væri master of failure og allt þetta, sko. Þú veist, Mourinho var bara eitthvað lítil kall, sko. En Wenger, hérna, þú veist, hann var alltaf, hérna, mjög virðulegur og respectable og hérna, og þannig að það fór aldrei neitt í töðan á mér. Nei. Og hérna, maður svona vorkendunum oft, þú veist, hann vildi svo vel, sko, þú veist, og hérna, svo bara mista hann þetta svolítið bara úr höndunum á sér. Já. Þú veist, hann kemur í deildina 96 held ég og breytir bara ensku fótbolta. Þú veist, hann bara, herri, við ætlum að spila boltanum á jörðinni, sko. Já. Þú veist, þetta var bara... Já, og líka þýr ekki hellið sér dagi fyrir leik, sko. Já, já. Já, og þú veist, hann breytir bara kúltunum, sko. Ég meina, þú veist, þú heyrir bara hvernig Sir Alex Ferguson talar um hann. Já. Og hérna, ég, þú veist, elska manninn, en þú veist, við erum bara ákveðum tímamótum núna. Við vitum ekki hvað við erum ekki með neitt identity. Nei. Og hérna, maður þarf bara svolítið að sjá hvernig það þróast, þú veist, það að vera að tala um að hann gæinn sem á Spotify ætla að bjóða í klubbinn, Daniel Ek, já, sem er hérna í grunninn bara Arsenal stuðningsmaður. Já. Og hérna, erum við að fá eitthvað challenge? Chess áhuga, já, fyrst hann er að challenge að þetta. En sko, Wenger eiginlega bara vann þessa umræðu þegar Mourinho dýfði sér, þegar Wenger að maður hrint honum, sko, ég mælu við fólk að skoða það, sko. Já. Eftir það hugsa ég bara, úff, ég veit frekar vilja Wenger, sko. Já, en þú veist, ég veit ekki hvað skal segja, ég er ekki með lausnirnar. Ég vil allan að bara menn leggja sér fram, þú veist, ég elska, þú veist, Kieran Tierney, sem er bara, þú veist, bara gyrði sig í brók og, þú veist, já, leggur út allt. Og leggur bara inn í hérna vakt og menn séu svolítið bara að spila fyrir batsið, sko. Já. Ekki bara það að vera í klúb sem er í London og, þú veist,
að hérna að það sé styttra í flottu veitingastaðana eða þannig. Einmitt, já. Þannig að ég veit ekki, ég er ekki búast við neinu í ár, en hérna, þú veist, ég ætla bara að reyna að vera svolítið senaður með þetta tímabil, eins og ég get, sko, og hérna... Áttu það til að, hversu miklu máli skiptir þetta, hversu mikið tekur þú með á kottan ef að til dæmis liðin... Já, hversu bílaður styrir sem er eftir? Já, ég get verið ógeðslega pyrraður, sko, og hérna, ég held saman með árunum að maður er róast aðeins, sko, en þetta bara... Þú veist, maður tekur svo persónulega, sko. Já. Þú veist, ég veit ekki alveg... Þegar maður að verja svo miklum tími já. í þetta á og... Á ég að hoppa já, það? Já, endilega. Hérna, maður að, þú veist, já, ég er að gefa þeim tíma dags í að horfa á þetta, þú veist, og svo mætið þið skilur í Chelsea hana í Europa League Final, þú veist. Vinniði bara leikinn og komist í meistaradeildina og þá erum við ekki að eiga þessi samræður, sko. Því hefur nú líka sem geta talandi bæðir, Þetta er óþólandi sko. Reynda var Chelsea veit kallar myndir Eden Hazard sem var hætti góður í þeim leik. En Leifur, þú átt spurningar eftir. Til þess að slúta þessu umræðu. Arsenal spurningin. Þá kemur spurningin. Úff, eigi Arsenal menn möguleika að elda í topp 10 í vor þegar stíðin verður að tala um pokanum góða? Sko... Topp 10, ég trúi sem að... Þetta er bara... Nei, þetta er raunveruleikin sko. Já, þetta er alveg raunveruleikin. Ég sagði hann að við varum 60-10 klúbur og ég myndi að top 10, þú veist, það hlýtur að vera krafa. Já, fjandinn hafa það. Fjandinn hafa það. En er það krafaðan? Nei. Top 10? Nei, top 6. Já. Nei, top 6 er krafan. Top 6 er krafan. En ég er ekki segja að gera, sko. Við erum að fara að vera í 6, 7, 8. Já, já. Ok. Herri, þá langar mig að koma aðeins inn á okkar menni motív. Já, það var, news. Við vorum að taka við, eins og Birgir Hákon vinur minn segir, rísastóri sendingu. Já. Það hérna, við vorum að fá glænýjar húr, Chesapeake Dark, merktar með motív og allt. Já, næs. Nice. Jónkar tekur einu með sér heim. Ég tek einu með heim, já, ég er mikil derhúfumaður. Ertu derhúfumaður? Já, mjög mikil. Mikil húfumaður. Bara svona almennt. Ok, hvernig finnst þér nýju derhúfunar frá motív? Bara flottar, svartar, basic. Já. Leifur, við vorum hálf, veist, ég sótti því dag, ég var bara hálf meir. Já. Og hugsa til þess hvað við ná langt á stundum tíma. Það er komið merch. Gaman að fá að lóka við og þeir gera þetta vel og þeir merki allt mögulegt. Þeir eru með bara allar gjafur sem er dettur í hug og bæði fyrir stór fyrirtæk sem smá og einstaklinga. Þeir eru að leita einhverja gjöfum, þá er... Ég kíkti þarna skrifstæðan til þetta. Sko, þið verðið náttúrulega ekkert official hérna hlaðvarp. Eða myndi ekki segja að vera hlaðvarp, fyrst og fremst eða, hvað? Sko, okkur langar einnig ekki vera hlaðvarp. Þið eru samt svona á Twitch og okkur svona. Eftir, við erum bara... Það er flesti sem að við fáum mest í gegnum YouTube, sko. Já, ok. Þannig að þeir eru streamerar. Já. Alla hana, þú veist, þegar merge er komið, sko, þá er þetta official, sko. Já, við vorum ræðið fyrir þátt. Við leifum, sko, er að svona það vantar okkur BBC, sko. Okkur vantar okkur BBC og okkur vantar líka... Bolla. Anna, já, já, okay. Bolla. Og svo, þannig að, já, sjáttu þetta Hjörvar, hann er þannig að, og svo líka bjórglös. Já, og, vinglös maður. Já, ætla, herri, við erum með alltaf, sér þessi, þetta er Gambino sko. Við verðum að gefa smá sjátt á smá, þetta bara sjátt á Hugi Halldórs, Gambino Vini, það er í Heiðrúnu, það er í Kringlunni Hafnarfirði. Ég er að smakka þetta í fyrsta skiptið og þetta er bara að renna mjög vel niður. En það ekki, það er létt og gott. Já, maður er að para þetta með ykkur góður hérna nautakjötið maður. Já, ertu hérna... Hugi er náttúrulega góðvinni þáttarinslegur. Já, hann er það. Já. Algjörlega. En ég held að alltaf varum spurningar þar. Hvað gerir ég hann? Er eitthvað hann? Segðu bara hinn biskupinn. Hanna? Nei, hinn. Já. Bara mastur, hrókara, koma að koma með skjól. Já. Þú ert búin að vinna, nú getur við ekki bara sík og staka á. Má ég sjá þetta? Kemur hérna. Já. Og þú tekur hann með hann heim, sko? Ég tek hann með hann heim. Lísa, sko. Tekur hann með hann heim. Þetta er sæning. Þetta er alvöru sæning, já. Sko. Hann eru við. Hvað er hugulagi? Þetta er gott. Nei, ekki, já. Jú, þetta er gott, maður. Þá spyr Haldur Sigfús, hvor samgerðingurinn er meiri meistari? Tommi Agnars eða Atli Jónasar? Það er erfitt að gera upp á milli þeirra, sko. Bata hann að segna kannski? Já, semi. En hérna, sko, ég er búinn að fá allir meira high volume. Já. Má fæ meira á honum, sko. Getur en, kannski útkýtt fyrir hlustendum hverju sem menn eru? Atli Jónasar, þú veist, þetta er legendary markmaður í
sem var í KR og KF og Tómas Agnarsson sem var líka í KF sko, en hann líka ákveð IR legend sko, gerir garan fræðan þar en þeir voru saman í Reyni Sandgeri með þessum gæða vantala 2009 held ég og hérna og bara vesturbæðingar og þú veist, já, gaman að segja frá því við erum allir í bumbubolt einu sinni viku sko já. Þessi gömlu KF strákar sko þannig að við náum að halda klefanum sko og hérna Ég verði eiginlega sko yfirst overstep my privilege hérna. Hvað þarf ég að gera til þess að mæti hérna bolta einu sinni? Sko, þegar það vantar aukamann. Já. Úf, þá heyri ég í þér. Það er rís, þetta var bara besta mögulega svar sem ég gat fengið. Ég skal gera. Við erum 20 sem hóp og við erum alltaf að minnsta kosti 15 sko. Já. Það bara klikkar ekki sko. Já. Menni eru bara að gefa þessu tíma einu sinni viku sko. Já. Bara fyrir einn Við erum reyndar út á gróttu sko í litla salnum þar en hérna þar erum við sagði en Hvað eru geðin? Þau eru mjög góð Það er ekki það? Jú, þau eru mjög góð sko, við erum með góða leikmennanna og hérna þetta er bara snýtt Og byrju, hvað eru margir að spila? Við spilum bara, þú veist, brassa bara Nei, þú veist, hvað eru margir í hverju liði? Bara 5 og 5 5 og 5 4 lið, og vinnur haldið velli Þrjú lið, já, vinnur haldið velli Já. Bara upp í tvö eða tími eða eitthvað Leifur, þú færi sjá þú Já, þú færi Það væri risa sko fyrir, sko. Það væri Ég greiði þetta fyrir En já, með spurninguna já. Þú veist, allir meira hævólum Maður fær meira afólum Tommi Agg er hófæri og hann kemur á hinn á þessa viðbyrju sko En það er alltaf gaman að vera í kringum hann sko Já En þú veist, ég myndi segja svona Ég og allir ólumst upp saman Þannig að ég verði eiginlega að taka alla Já Við vorum saman á göndunum og í gegnum þetta allt sko Fær allir eitthvað að stíða út úr markinu þegar hann er í bumbóltanum? Hann er aldrei í marki, eiginlega. Ekki? Nei. Hvernig er hann út á velli? Hann er góður. Já, hann er góður svona, hann er góður svona spilandi hérna hafsend, sko. Já. Hæru, ég hérna... Hann er svona David Lewis. Já. Hæru, við glemdum það einu, þetta er ekki Arsenal hotnið hérna, sko. Nei. En David Lewis, það er besti hafsend allar tíma. Nei. Ertu eitthvað bíla? Þetta er versta teik sem ég er. á hverju eftir að byggja það er Besti hafsend allra tíma Bara ekki John Terry á undan honum Já, vá, þetta er heimskuleg teik Myndurðu taka David Lewis fram með John Terry? Hefurðu séð David Lewis spila bolt á mörðinni? Myndurðu taka John Terry, nei, David Lewis fram með John Terry? Ætlaðu þú að segja mér? Good point, já Myndurðu gera það? Já Myndurðu posta þessu á stuðningsmenn Chelsea á Íslandi eða? Nei, manja vintage Nei, en þess að við erum við eigið hlaðvarp Pujol Okay. Nei, ég er alveg fyrir heitar tökur sko, en ég þarf svona að fá ég þarf að fá að vita Hítamæli. Ég þarf að fá að svolítið sko, hérna, með rök sko. Já, þú náttúrulega kemst David Lewis á slæmi stafa ferlinum sko. David Lewis er bara trúður fyrir mér sko. Sko, þú veist ég er náttúrulega ég þekki hann náttúrulega bara sko, hérna, Arsenal og náttúrulega líka hann að 7-1 tapinu móti Germany 7-1 sko. Já og Brasilíu Það var hann í Brasilíu sko Ok, ég er aðeins að æsa með besti hafsend allra tíma En Hann heldur á tjampa líkmálni Var Terry í þeim leik? Ég myndi segja að David Lewis er besti lélegi hafsend allra tíma Hann á það til að taka glórulausar ákvarðanir Hann er best spyrjandi hafsend allra tíma Ef hann var ekki með ADHD eins og ég Ef hann var ekki með ADHD eins og ég Og reyndi stundum ekki aðeins og mikið Þá væri hann mögulega upp þig Ok, tekið tilbaka, hann er best spilandi hafsend allra tíma Best spilandi hafsend allra tíma Það er líka Fyrir fólk sem er að horfa, David Lewis goals Tekið það því á YouTube En þú veist, viltu vera hafsend og þekktu fyrir mörkina? Já, svo, veistu hvað? Ég er líka tilbúin að hendurinn í sexuna, skilur Þú getur ekki sett bara John Terry goals sko, á YouTube Það er ekki eitthvað geggjum klippa sko. Nei, ég er að segja það sko Þess vegna vil ég David Lewis Já, sko. Ég veit alltaf velja John Terry sko fram með hann Já ok, ég er aðeins að æsa henni sko En þú veist, David Lewis er svo ógeðslega vannleitin Já, þú veist En svo hann var að segja karrakkar um daginn Já, hann var ávalið, þú veist, hann átti alveg hérna En ég skil að þú voru hann sem trú sko því að þú fegst hann að versta tíma Já, sko. Já En mitt, en ég man eftir núm líki Chelsea sko en mér, já, ok Þegar allt í góð, þú ert Chelsea stuðnismæður sko, ég ætla ekki að, hérna Ég er líka einu Chelsea stuðnismæður sem elskar hann sko Já, ok Já, en ég ætla alltaf fram, og mér langar samt að koma með það, ég er alltaf gaman að góða í íslenskun sko Og hérna, heitar tökur, það er, ég ætla að tilhengja með það, gott orð Á ég að fara bara já, einu Já, gerðu það bara, þegar Sko, næsta spurning er frábær Af hverju fær Grétar Hjartar, eða Grétar Frændi eins og ég kalla hann Já, hann líklega ekki tala hann sko
Þannig að tala Grétar Ólaf Hjartarson. Já. Það er hann. Er það ekki hann? Jú, Grétar, já. En það er Grétar, ég þarf þetta. Grétar Ólaf Hjartarson, er það tala já. Bara Grétar meðurinn í KR? Nei, það er grindað ykkur leikandi sko. Grétar bróður. Grétar bróður. Ég kallar alltaf Grétar frænda sko. Nei, Grétar bróður. Ég veit ekki Grétar bróður sko. Ég hérna, já, ég tek þetta gula spjald af mig og kyngi því, en ok, Grétar Hjartarson, byrjum eitt dag. Nei, er spurning Grétar Hjartarson? Já, spurtur af hverju fær Grétar Hjartarson ekki meira lof frá KR? Ætla að hafa ekki verið bara FO leikurinn Krikana sem að klúra deadarinn. Getur útskýrt það? Manstu eftir þessu? Nei. Þetta er basically gauð sem var í Grindavík og þetta er bara gauð sem var raðar inn allstar. Nei, málega sko, ég ætla ekki að segja þetta að vera út af því. Hann var mikið meiddur líka. Já. En hérna, ég fílaði hann alltaf. Mm-hmm. Þetta er einhver besti gæði sem ég sé sko taka bolt og snúa með. Já. Ég fekk hann heiður að æfa með hann og manna eitthvað undirbúinnstífumbilega hann að einhvern tímann, den tíð sko. Mm-hmm. Og hann var gjössanlega sturlaður sko. Já. Geðveikur hérna framherji sko og spilaði líka með honum á mótunum þegar hann var í Sandgerði einhvern tímann í den. Aldrei talað hann samt. Nei, en það er alveg rétt sko. Hann er svona einn af þessum sem fór í KR og kannski er ekkert eitthvað þekktur fyrir það að hafa verið í KR. Fekk ekki að lofa sem hann átt skilið? Nei. Þá ætlum ég að skjóta inn eða við erum í Sandgerði. Hrókur A, B8. Sér þið eftir í að hafa ekki farið með þeim Tomma og alla í Reyni Sandgerði sem tíma? Nei, af því ég fótti Hveragerðis og ég sé ekki eftir því sko. Nei. En ég frétti að hérna mjög góðum tímum alla og Tomma í Reyni og þegar þeir voru þar sko. Já. Þeir eru góða sögur, það var geggjað sko. Þannig að hérna, nei, ég sé ekki eftir því. Nei, langar samt aðeins, fyrst vorum að tala Grétar. Mm-hmm. Hérna, að tala Grétar frænda. Grétar bróður. Grétar bróður sko, hann er bróður, hann er ekki frændi. Hann er frændi minn sko, hann er bróður. Er hann frændi þinn? Nei, hann er ekki einu með mér, ég er til allir frænda minna. Hann er múst það sem mjög, hvernig fílar hann? Sko, mér finnst hérna... Kannski tökum, ég ætla stilla þessu öðru þessu. Ég ætla að spyrja þig, út af því að Finnu Tómas er náttúrulega líka í... Hann er búin að halda Finnu Tómas bara á bekknum í sumar. Já, Finnu Tómas hann sko búin að vera middur. Er það? Já. Veist, hann er ekki í sinnilegt tímabils. Eða hvað, hann er alltaf á bekk. Ó, ég hef gett að gera þetta maður. Jú, þetta er fínt. Nei, æja. Sko, Grétar er búin að vera mjög flottur. Já. Hann er búin að vera flottar en þessi skák sem er að spila hann. Ég veit ekkert sko. En hérna... Það minnum við að arsennilega mútið brengt. Sko... þú veist, geti gert eitthvað eða? Nei, ég held ég myndi bara íta fánar hann í herráðinu. Eftir ekki? Jú, og slaka svo bara hans á og þú er búin að vinna skák. Já, ég er búin að vinna skák. Já, það gleymis sko. Þannig að slökum aðeins á. Þannig að þú veist, allir skákarna hann úti sem eru að horfa fyrir hérna taflið. Hvert átt til þess að voru seinast þið átt? Við vorum að taka upp þá sem mættur á YouTube eða við vilja alvöru skák þá. Já, eða sigur skákina á Jóni á hann. Já, hún var góð og ég held að hérna að hún sé þrú þannig að við getum slappa hans af. Getur sett hann bara lúpt? Já, en hérna... Þú væri líklega að tekið þið vita bara að mekkana sem hann bara þá skák. Já, getur þið sett mér hann? Já, er það? Já, ok, ok. Hérna, ég sé vít, svona fossi vít alveg fréttablaðinu. Ég ætla að heyri Bjögga í fyrrmálum og senda hann að checka þessu skák. Það væri heldur gaman ef að Helgi eða Gunni Björns myndi setja hann í morgunblaði. Já, ég segi, checka því, setja hann inn á TF5. Ok, Grétar bróður, mm-hmm. Hann kemur frá Fjölni já. Sem miðumaður og Rúnar ger hann að hafa sendt. Mm-hmm. Ég er svona, vissi ekki mikið hann en hérna, og ég myndi ekkit eftir hann og Fjölnisliðinu þannig. Samanlega. Og það er alltaf að tala svona slæmt recruitment sko hjá KR. Já. Hvað var að unga leikmenn og allt þetta development og allt þetta dæmi sko. Mm-hmm. En þú veist, við meðum ekki gleyma því að KR er bara vinna núna. Gera kröfum titil strax. Já, alltaf. Já, öllum stundum. Og Rúnar hefur líka sagt að við tölum, þú veist, hérna, ef þú ert nógu góður, þá spilar við. Þú veist, við eigum Stefán Árna. Já. Ég er bara, þú veist, ég elska gæðan. Það er uppáhaldsleikmaður minn í heiminum. Já, og þú veist, það er nóg fyrir mig, skilur. Og það á að vera nóg fyrir káfustuðnismanninn, segi ég. Mm-hmm. Hann er one of our own, hann kemur hann upp, skilur, og hann er bestur í liðinu,
Ég ætla bara að segja það núna. Sammála því. Já. Bestur í liðinu. Já. Ég er búin að segja það. Já. Þetta er sko minnsti Stefán Árni Geirsson maður í heiminum. En ég elska hann. Hann var í fyrstur á blaði hjá mér. Sammála. Hann var á bekknum í Káir Vikes. Það er ekki líst. Já, Káir Vikes. Þetta er langt í byggar. Nei, sagt þar að þetta er byggar. Þetta er sko langhæfileika ríkasti leikmaður deildar. Já, hann er geðvikur. Og þetta er bara David Lewis lag. Nei. Nei, ég ætla bara að segja að hérna, hann er besti gænleginu og að hann sé hérna er nóg fyrir mig. Fyrir utan það með við vera með einhverja, þú veist, gamla kalla eða hvað sem ég vilji kalla þetta, sko. En hvað var að Greta bróður er að, hérna, hann er búin að koma með mjög skemmtilega orð, hann er bara búin að standa sér fáránlega vel. Já. Og mér finnst það svolítið, hérna, að gefa Rúnar kredit fyrir það, að bæði gefa hún traustið og, hérna, drilla hann svona vel, já, þú veist, af því ég sá fyrir við bara, þú veist, Aron Bjarki var bara mættur í hafsendin, sko, bara good old faithful, sko, já, alltaf klár. Svona vera alltaf þetta klár, í rúteringunni í 10 árum. Já, og hérna, hvað var það, sko, að, hérna, að hann sé að halda Finn Thomas úr liðinu, sko, ég, jú, mögulega, en Finnur er samt búinn að vera tæpur, sko, já, og hann var gjössalega sturlaður í kórnum, já, þú veist, og þegar hann er on, þú veist, þá erum við geggjaðir, sko, þannig að, hérna, það var gaman að sjá framhaldið þegar þú veist þessi þrír eru heilir að hérna þá eru komið hrygg sko. Já, þá eru komið með hrygg sko, en hérna við þurfum svolítið að pæla. Við líkum bara að stilla ykkur hérna út á stöðuna. Já, já. En þú veist, ég meina þá eru komið með hrygg alveg sko. Ég bara að segja, þú veist, hérna bara til að svara með hann, skilur við, bara koma skemmtilega óvart og hérna. Og það er bara ekkert stærra sviði á Íslandi en að spila í KR treyjunni. Nei. Það skiptir ekki máli þótt að við séum. Já, þetta er ekki skoði. Þú veist, þú bliki, eina dollu 2010 sem unnu sko á markatölu sko. Nei, unnu líka, nei, við erum Íslandsmeistarar 2010. Já. Er það álum við alltaf fyrir? Já, ok. Þeir eru Íslandsmeistarar 2010 og unnu á markatölu sko. Það er ekki alveg titill. Það er ekki alveg titill. En bara til þess að fá smá jartengingu, þá eru, þú veist, Skyin er stærra liðið því. Hvar eru þið? Þið eru bara lítið lið, sko. En þið eru að gera flotta hluti núna. Ég sammála því. Það er ljómar. Já, og hérna, þú veist, bara til að, þú veist, það er bara að þið eru skemmtilegasta liðið í dag og þú veist, það er eitthvað að gangi þarna og þú veist, tíminn ykkar mun koma, sko. En þú veist, við erum bara svolítið, þú veist, káður hvað. Ég veit að það er allir káður, við veitum það báðir, að byttur reislu, en já. Ég hef þetta að hugsa með tísunum að ég plöðum. Ég er svona alveg að plöðum. Ég mun aldrei hérna tala í því blika, sko. Óskar er algjörlega minn maður og Dóra Árna líka, sko. En við glindum að tala aðeins fyrir þátt, veist, hversu vel hyggjist þið með Prem og Pepsi og svona, ertu djúpt sókinni? Já, ég fylgist alveg mjög vel með, sko. Ég er alveg, þú veist, mér finnst persónulega mjög gaman að allir leikirnir séu sýndir, sko. Já. Og þú veist, þótt að sé einhver single cam hérna í einhverju roki, þú veist, þá er það bara geggjað. En þá verði ég að fá bónusspurningu. Top 4 Pepsi og hverju falla? Já, skemmtileg. Sko, hverju falla? Það er nefnilega... Hvernig er þetta er rosalega þétt í botnum, sko. Mjög. Þetta er orðið mjög þétt af það, sko. Siggi Höskulds, hann er komin í Sigo, veit ég. Já, þeir eru rólegi, sko. Þeir eru rólegi, sko. Hann með Gambino Hæri og Rís á stóran myndling, sko. Alveg tillingur, sko. Hann sagði himn og verð eftir, hann fyrir þetta sama. Ég ætla samt að vera, hérna, raunsær. Ég held að Kár ná ekki að Evrópusæti. Ha? Það er topp tveir, sko. Já, það er topp tveir í dag, maður. Það er rosalegt. Og hérna... Að því gefna top 2 vinna ekki. Já. Þetta fucking bikarleikur, sko. Fuck okkur upp, sko. En hérna, með botnin. Ég held að Skyin og Háka falli. Já, ég ætla samt að gefa smá sjáttu á Skyin. Ég var í hérna vipunni Blix stúkunni geðin eins og alltaf. Hér voru að borða sér putta núna eftir að heyrðu þetta, sko. Já, algjörlega. En ég verð samt að gefa sko í að það. Og bara smá sjátt að Ísak Snær, það er eitthvað mest sexy leikmaður sem ég sé á vellið, sko. Hann er vel. Vá, hvað, ég elska hann. Þetta er tjóðis að raska sem hann með, sko. Þetta er sæmilega raska. En sko, hann er eins og Setorf, sko. En svo, ég held alltaf að vera smá tullu, svo rífur hann sig úr treinu og hæði bara. Nei, það er engin heldist tullu, sko. Nei, hann er svona eins og animist, sko. Hann með svona útstætt sixpack. Og hann er líka, viðst, hann er ekki bara svona batti, viðst, hann er líka bara góður í fótbolta. Já, hann er geður. Þess að fyrsta markið sindi ger. En ok. Hver voru segjað á heim upp á Skaga í ger? Var ekki?
Seinustumferð, þegar hann skorar og hérna, það er einhver gæði svona að tutta stíðanum aftanfrá. Það er bara allir leikmenn í Pepsi-deildinni hefðu fallið eða bara ríðað bara næstu í dotti, hann bara eins og skriðdrygginn sem hann er keirir áfram og skorar þetta mark, listir það vel gert. Þetta er gjöðstankur sko. Ja, það er engin staðið lagnum. Ef þeir falla þá bara kára sækjan sko. Já. En vissulega núlst í heim upp á Skaga fyrir þá, en þarna Hver er í toppnum? En sko, ok, þú heldur, þú í á Háka og sér það? Já. Já. Ég bara er ekki að sjá þetta með. Má ég kom með punktið? Já, hvernig að? Ok, ég ætla að segja, þarna, ég ætla að segja Keflavík og Fylkir. En það? Já. Þú ætlar að Keflavík taki bara eitthvað. Nei, Keflavík eru bara eitthvað þremstu mundana eitthvað sko. Já. Þeir eru satt með leynuopnið í Ásbyrni Þórðarsu? Já. Já, einmitt sko. Byrja Vesturbær á það, en já, ok. Topp fjórir. Sko, þetta er hlæðilegt að segja sko, en Valur verður annað sko. Já, já. Þeir verða efstir. Heimir er ekkert að fara að sleppa þessu sæti sko. Nei, þú veist, sama hvað menn segja, þú veist, bara Blikar eru bara að koma a little too late inn í þetta og ég held að Valur muni ná að sigla þessu. Vikes taka annarsætið, Blika þriða og Káur. Nú ertu bara að reyna að pera. Nei. Vikes taka annarsætið, Blikks þriða og Káa fjóra. Kávaf? Það var í rísa að fá Kávaf á því. Káa. En ég meina það er Blikks Káa næstu umferð, sko. Serja, þegar líkir. Já, en þú veist, ég er náttúrulega bara að segja það sem ég held, en þú veist, þetta geti, ég held sko að Valur verði efstir, tveir, þrír, fjórir, bara Lottu. Kastaði tening sko. Já. Sko, en þú veist, Blikar, já, þú veist, já, já. Þið verðið að sækja þetta Evrópusæti sko, þið er át. Já, við tökum alltaf Evrópu, já. Engar ágerð. Herru, næsta byrjulegur. Já, koma þess að verða til Íslandsmeisturum Valsala í bóði Jónskara. Mm-hmm. Er LF Bogi ekki tengdasonurinn, besti Valsari sem þú hefur spilað með? LF Fimboi, já, fylgir. Hann er kallað tengdasonurinn. Já. LF Fimboi, sko. Af hverju er þetta kallað tengdasonurinn? Ég man það ekki alveg. Það er af því að, ég get útskýrði þegar að því að var ekki að svari, það er af því að þetta er bara einhver fullkomungur. Já, hann er náttúrulega með allt upp á tíu, bara hérna, geggjaða gæi og hérna, ef ekkert slæmt mann að segja. Ég spilaði með honum í Hamri, hann var mjög flottur, ég spilaði líka með Atla Sig sem hann valsari og svo spilaði líka með æsku vinnur mínum Ella Reynir sem er samt káringur en fór í Val. Mm-hmm. Þannig að sko, já, þetta er ekki besti valsari sem ég spilaði með. Það er hann? Já. Ok. Hann fær það. Það er rúttur ekki. Þú getur sett hann það í vinnunni. Já, takk. Vá, þetta er mörg nöfn hérna. Hversu klikkar er Ágúst Örlur? Við tekur þetta er það? Nei, ég fór stúfuna fyrir þáttinn af því ég vinn heimavinnuna. Mm-hmm. Og menn eru að tala um hann sem er klipið bungsa og Já, hann er fucking sturdla. Ég sá hann eins og tækla með hausnum sko. Í alvörunni sko. Þú veist, gæin er sko, hann er, þú veist, holningin sér hann að gæja. Þú hugsar ekki sko að þetta sé fótballamaður sko. Þú veist, þetta er bara, hann lítur út fyrir að vera bara, þú veist, ég veit ekki hvað sko, þú veist, hann er nöttóttur, þú veist, það er bara þannig. Hann er stór. Bara, hann er bara lítill og naggaralegur sko, þú veist, og, en hann var hann að tjúpar á miðinni, þú veist, gólandi og öskrandi á hérna anstæðingana, klípandi menn í punginn og tróðandi puttanum upp í sko raskadaðum og eitthvað sko, ángrinn sko, gjörsamlega bilaður sko. Já. En hann er sko 86. Mm-hmm. Af Skaganum. Já. Og hann og hérna Hafþór Ægir, kallar Habbo. Já, Hafþór Ægir Viljáns, já. Voru hérna vona stjörnu Skagans. Mm-hmm. Á þessum tíma, ég meina, þú veist, Skagin án náttúrulega, þú veist, endalösa gæja, sko. Já, endalösa. Og ég held að þeir hafi verið svona toppurinn á þessum árgangi, sko. Mm-hmm. Ég held að Jón Vilhelm hafi verið 87 eitthvað, geti verið. Mm-hmm. En, þú veist, Ölli, eins og hann er kallaði, sko. Þú veist, hann var algjör vona stefna, batna stefna sko. Mm-hmm. Og hérna, góður í fótbolta sko. Já. Úf, batna stefna klipp í fungsa. Já, þú veist, en svo bara, þú veist, ég veit ekki alveg, þú veist, en hérna, hann er
þetta er klikkaðasti gæði sem ég sé á velli. Já. Bara ever, sko, þú veist. Og þá er kannski mikið sagt, þú séð á nokkra stjórnum. Já, og bara hann svist einskinn, sko, þú veist, og líka, sko, það er eitt að klipa punginn, sko. En þú veist, þú verður að pota puttarum fyrir raskat á einhvern gæðum, sko, þá færðu bara olnbogaskot, sko, og hann vildi það. Já, það, já, já. Ég var að sjá hann bara, hann öðru einhverju leik, bara fá gaurir að fá rautt spjald, að kýla hann, sko, og hann bara hló í andlitaðan með, sko, blóð í tönnunum, sko, geggjaðu gæði, sko. Þannig að hann er snakkið. Já, hann er fucking klikkað. Já, ok, það er loka svar. Hversu klikkaður að það er fucking klikkaður? Já. Þetta, vá, þessi er enda skemmtilegt. Sko. Þetta er bara röð, kattu minn. Já, þetta er röð. Já, takk. En hérna, sko, það er spurt Egil Björnsson. Hann átti bróður sem var góð líka. Er þetta ekki Egil Björnsson? Bróður Ots. Egil Kár, já, akkurat. Já. Hann bjóð fyrir ofan með fórnaðanum. Mm. Fyrir líka topp maður, passa þér þér. Nei, er þetta talað með Egil Jónsson? Ég er talað með Egil Jóns. Egil Jóns, ekki Egil Björnsson. Nei, svo, já, ég er ekki góður í þessum nöfnum, sko. Egil Jóns. Já, Egil Jóns. Það er topp maður. Var hann eitthvað í K Já. Hann var að spyrja Egil Jóns. Nei, hann er að vinna með mér. Já, ok, já, okay hann kemur aðra. Okay. Já, hann er að með þessa með Egil Jóns. Nei, það er ekki, ég segi það bara frá mér á eftir með Egil Jóns. Já, ok. En Egil Björs spyr, hversu góður var Egil Björs í fótbolta? Er hann að spyrja sjálf sig? Nei. Það var allir Jóns. Hann var mjög góður í fótbolta. Bara... legit mjög góður í fótbolta, sko. Já, þetta er kvöt, ekki? Já, bara mjög góður, sko. Mm. Og hérna, ég get ímyndað mér að hann sé langbestur í bumbuboltanum sem er í dag, sko. Já. Þú veist, bara með geða eitthvað tækni og hérna, góðan leikskilling, sko. Mm-hmm. Bara góður fótbolta maður, já, sko. Já. Þú veist, hann var ekkit eitthvað hraður. Það sem stendur alltaf uppi, sko. Já, stendur upp úr, sko, að hafa að spila með honum. Ég er hvað hann var peppandi, sko. Mm-hmm. Ókslega svona jákvæður og hérna alltaf, ég vinnu þetta með hann, sko, þetta já, er algjör kóngur, þetta er bara, þú veist, alltaf stutt í grínið og þú veist, Peppi var alltaf svona eitthvað grín og þú veist, svo var líka svona nikkað yfir hitliði, sko, mm-hmm. En samt einhvern veginn svona ókslega, allt ókslega komist, þú veist, ég dýrka gæðan, sko, já. Og þú veist, þegar ég rekst á nút á götu, sko, það bara geggjað, sko, já, hann var mjög góður, já, ok, mjög góður. Þá kemur spurning frá Leifi. Hún er, hversu góð var Egil Jóns í fótbolta? Egil Jóns var náttúrulega bara, hann geðvikur í fótbolta, sko. Er hann að mæta í boltan með ykkur? Hann mætti einu sinni sem aukamaður í bumbuboltan okkar og menn voru bara hrista hausinn, sko. Er það? Já. Þetta er svona, það eru gæjar sem eru svona hrista hausinn leikmenn, skilur við? Á góðan eða slæmhátt? Bara góðan. Já. Maður er bara, what? Já. Þú veist. Bara góðan, sko. Alltaf tannstökul í vexti, hann var aldrei fysikal, sko. Nei, þú veist, í grunninn, þú veist, það kemur að vera góður fótbolta, þá syns það ekki sko. Fysikality? Nei, ég meina, horfðu bara inn í Esta, skilja, þú veist, hann er bara lítur út fyrir að vera, þú veist, rafvirki eða eitthvað, með fullu vinningu fyrir þeim. Þeir sjá við bræður, sko. Þú veist, vinna í tölvulistan með eitthvað. Þú veist, lítur bara út fyrir að vera ekki fótboltamaður, sko. Ég er bara að reyna að segja eitthvað sem já, er, þú veist. Og hérna, geðvikur, þú veist, ég held að hann hafi verið með þessi hlaupaskó með eitthvað. Já. Þú veist, í innanlandsboltanum, sko. En, þú veist, með ruggla touch. Já. Og þetta er einn af þessum gæjum sem er líka geðvikur í öllu, sko. Hann var geggjar á hjólabretti. Mm-hmm. Og ástæðan fyrir hann geðvikur á hjólabretti er að því að, þú veist, ég tengi að við hversu gott touch sem var með í fótbolta. Já. Að þú ert á hjólabretti, sko, ég var á hjólabretti líka. Já. Að þú veist, þetta er allt í iljónum, mm. Skilurðu, og þú veist, þessi, hérna, þetta touch við brettið, já. Þú veist, það 100% samasemmerki þannig á milli, sko. Okay. Hann var geðvikur og hérna, bara synd að hérna, hann hafði ekki ná lengra, þú veist, hann fékk alveg sína leiki meistaraflokki, sko. Og, en svo er hann alltaf bara með þessa gæja sem er góður í öllu, áhugin er bara út um allt, þú veist, hann var mikið í tónlist, já. Þú veist, það er að tala um Mumma Messi, mm-hmm. Þú veist, ef Mumma Messi hefði verið bara full on fótbolti, þá væri hann með leikamet í KR í dag. Já, ég ætla að spyrja því, hvar væri hann í dag? Þú veist, hann væri bara, þú veist, hann nefndi ekki að vera atvinnumaður. Nei, hann nefndi heldur ekki að vera starffræðingur. Nei, bara geggjar piano. Já, Mummi er vissulega frændi minn, sko.
Maðurinn er frændi minn. Já. En það er svolítið með þessa gæja sem eru góður í öllu sko að hérna veist, ef fótbolt er eitt af því sko þá er það einhvern veginn, verður það einhvern veginn eftir sko. Mm-hmm. Eins og með mumma, þú veist. Og við vildum alltaf fá hann í KVAF og svona sko, þú veist. Já. Hann var ekki við að spila á 8 hlutri. Já, en þú veist, þá var hann bara, nei, þú veist, ég að spila á matakjallarum, þú veist, 5 kvöldi viku, sko, ég ekki tíma nýtt. Nei, það var reyndar, það eru skemmtilegustu kvöld æfiminar, það eru með messir á... Það var bara geðivikur á píanó, sko, þú veist, og, þú veist, fór í Harvard og fekk æ öllu og, þú veist, hérna, öll fyrirtæki á Íslandi bara keppast um hann, sko. Hvað er að gera þetta? Ég ætla að segja, í bara geggjæri stöðu hjá Skeljung í dag. Já. Bara krönsa einhver numbers sko. Mm-hmm. Þú veist, hann var að setja hérna einhver met í hérna prófum í háskólanum. Já. Það annar maður sem ég langar að fá í þáttinn. Það algjör topp. Já og sko, þú veist, hann mætti ekki einn tíma sko. Nei. Það svoleiðis. Jú. Hann hafði ekki neitt fyrir þetta þessu. Þetta bara heili sko. Já. Þú veist, þetta bara svona öðruvísi heili sko. Já. Þannig að já. Algjörlega, en tíminn er aðeins að hlaupa frá, við erum svo mikið eftir og það er búið að vera svo gaman. Og mikið umröður sem er langar að taka já, mikið, já, sko. Já, þeirra svo gaman að flýja úr þetta. Ok, akkur eftir skráður Jón Kári Ívarsson á KFC, er spurning hérna? Mm-hmm. Sko, Eldon er ættanafnum mitt. Já. Sem ég tók upp, var ekki skýrður Eldon, sko, en ég tók það upp bara einhvern tímann þegar ég var átón. Mm-hmm. Og ég svona einhvern veginn bara svona gengst undir því í dag sko. Þú veist, ég alveg ennþá Ívarsson sko. Já. En ég, þú veist, Jónkar Eldon bara eitthvað svona sem ég notaði í dag sko. Já, varstu kenndur við Eldon á nú breytti nafninu? Nei. Kom það bara eftir á? Já, eða þú veist, ég bara, þú veist, bara úr móðrætt sko. Mm-hmm. Þú veist, ég held ég bara verið eitthvað átjánum, bara bætti ég við og hérna, þú veist, vildi nota það frekar. Já, ég tengi því mjög stert við Eldon, já, sko. Já. Akkur verða svona margir efnilegi leikmenn í KR partidýr og nenni þess ekki? Ef ég hefði lesið spurningu á þér, það er ritskóðana, en... Nei, við vorum að segja líka frá hvernig kemur. Já. Þetta er frá Kela, nýbjörgum fær og hérna... Nú ást komin einnig til hlamingju. Einnilega til hlamingju. Er þetta frá Kela, Keli, já, Keli þekkir þetta. Sko, ég held bara... En sko, að því sögðu þið, þá var þessi spurning fyllilega rétt á sér allan að hvað mitt liti var það. Já, já, þú veist, ég veit ekki mál að tala um þetta, þú veist, hérna, þú veist, það er ekki, sko, hæfileikana voru alltaf til staðar í KR, þú veist, öllum árgöngum allt, skilur, og þú veist, allar þessar barnastjörnur og öll þessi, þú veist, legend, þú veist, á yngri árunum, allt þetta potential, þú veist, hérna, og þú veist, sjálfur var maður, þú veist, náttúrulega líka bara einhvern veginn að þú veist, að horfa þú veist, fram veginn að þú veist, vera atvinnumaður og reyna að ná lengra skilur, fullt, þú veist, en það er einhvern veginn með, ég veit ekki hvað er með Vesturbæinn, skilur, þú veist, það er mögulega staðsendingin stutt í bæinn. Það er stutt í bæinn. Nei, það er bara staðan. Við röltum bara í bæinn. Já, og röltum heim. Og röltum heim. Og hérna, sko, við röltum heim, en auðvitað er Hreyfill með mjög gott app í dag, búin að leysa vandann. Verðum ekki að segja það. Já, já. Hreyfill, bara er með frábært app, getur hýttið á... Jókari, hann gat labba, hann tók alltaf Hreyfill. Já, já, það er Hreyfill heim í kvöld. Það er Hreyfill heim í kvöld, sko. Ég get ekki fara okkur hopphjól eftir þetta Gambino, sko. Nei, en hérna, þessi spurning, já, þú veist, þetta er ótrúlega einhvern veginn viðlóðið Vesturbæinn, þú veist, að hérna, allir séu einhvern veginn hérna að taka allt fram með fótboltan, skilur við, það var alltaf einhvern veginn sagan að þessi að við farið á peruballið í FH í staðan fyrir að hérna að mæta okkur æfingu og menn eitthvað rægi við það að hérna sleppa útskriftaferðum til þess að æfa, þú veist, með meistaraflokki og allt svoleiðis, skilur við. Ég veit ekki, þetta er ógæslega góð spurning og góð pæling, en hérna Nei, ég er ekki alveg með svari við henni beint sko, en þú veist, það er bara Þetta er líka, þetta er eitthvað Vesturbæði dæmi sko. Og þetta tíðskast ennþá í dag, þetta verður ekkert breyst sko. Nei, ég held bara, þú veist, menn elska bara fá sér. Hvaða uppalinn káfæningur í kringu þínu kynslóð, ekki akkurat þínu kynslóð, hefur náð árangri í fótbolta? Þú veist,
minn, svona í kringum minn árgang. Þú veist, það var náttúrulega, þú veist, Skúli Jón. Hann er 88. 88, já. Já, þú veist, hann var bara geggjaði leikmaður fyrir KR, skiljum við, og hérna... Fór í atvinnumennsku og bara kom aftur í KR og bara skilaði, þú veist, var bara flottur leikmaður. Mm-hmm. Mummi náttúrulega líka. Það er svona það sem kemur mest upp í hugann, sko, í kringum mig, sko, en þú veist... Skúli, þetta hefði ekki verið miklu fleiri, en já, ekki? Já, miklu fleiri maður og þú veist, fullt af gæjum, þú veist, líka bara sem voru með mér í KF og bara, þú veist, vinir mínir í dag sem maður hefði vilja sjá lengra, sko. En þú veist, ég er ekkit að, þú veist, menn líka bara missa áhugan og... Já, og taka ákvarðanir bara með... Já, já, og þú veist, og svo bara, þú veist, hafa, hérna, koma kannski ekki tækifærin eða eitthvað þannig, þú veist, og það er erfiðara fyrir unga leikmenna að koma upp í KR, sko. Já, mér finnst líka, sko, af því að við erum með Eggert bakurinn hana, sem var að gera gott í vaxtarættinni, Mumma, já. Og síðan líka, eins og með Fimmtómas og Stefán Árna, að, veist, allir þessi menn eru búin að finna sig á öðrum sviðum. Stefán Árni, hann er bara einn með skapandi maður sem ég þekki, já, þú hristir fara hausinn, allt er góð með það, en Fimmt Tómas líka. Nei, ég elska Stefán Árni, sko, en... Menn hafa elskur áhuga mál, sko, sem er alveg að finna sig í. Já. Ég held að menn sé, þú veist, kúlturinn hérna og bara, þú veist, hann er bara stærri en bara fótbolti, skiljum við. Og hérna, þú veist, ef mikið af þessum talent sem við tölum um, þú veist, sem náði ekki lengra en að gæsalapa, og það er, þú veist, að alast upp í, þú veist, öðrum hverfum með öðrum bæjarfélögum, skiljum við, það sem, þú veist, þá mögulega hefði hlutni farað öðruvísi, sko. En ég ætla að gefa Vesturbænum smá shoutout, sko. Þú ég ger ekki venjulega, sko, en þú veist, ég verð ekki, þú veist, nú er ég bleiki og bara kópa, sko, við skilur, en ég verð samt að segja, sko, bara að heyra ykkur tala um Vesturbæinn, þú veist, I wish að kópa og spú er að tala svona, eða bleikar, sko, þú veist, þetta er gerinlega bara algjört unit dæmi, þetta er eitthvað svona sem að þú færði ekkert út í búi, sko. En þú líka ekkert heyrt, til dæmis, mig tala um þetta, en þegar ég heiti fellow Vesturbæinn, þá ræði þetta, sko. Já, en þetta er samt, þú veist, maður tengir, þú veist, Vesturbæinn, ég greinlega, þetta er bara, þú veist, ef þú dórum Vesturbæingu þá verður alltaf Vesturbæingu, sko. Já, klárt. Þetta sko. Er það, og þú veist, ég held að, þú já. Það, þetta veist, er bara svo smá kvöld, ég ætla bara að segja það. Það er það. Já, er það, sko. Það er það, sko, og þú veist, ég, þú veist, allan að, þú veist, það er, við erum faktist sé með, þú veist, okkar eigið tungumál, skilur við, og þannig, sko. Já, já. Þú veist, svona ákveðin hópur og þú veist, þetta er ógæslega þétt og þú veist, maður er svona einhvern veginn alveg stoltur að vera vesturbæðingur og líka náttúrulega bara káringur, skiljur, mm-hmm. Þú veist, það er ógæslega mikill hróki sem fylgir því að vera káringur og maður er einhvern veginn alinn upp við þetta að vinna allt, skiljur, og hérna, og við erum bestir, við erum stærstir, þú veist, það eru titlar að detta í hús alltaf, þú veist, í kringum okkur, skiljur, og þú veist, þetta er einhvern veginn svona, já, þetta er einhvern veginn mótarmann, sko. Já, og þú talaði líka eins og þú þurfa varst í KF að það væri bara erfitt fyrir aðra leikmann að koma inn, sko, þetta já, væri mjög þéttur bakki með kannski eigi tungumál og bara hefðir svona, og... Bara svona kúltúr, sko, þú veist, bara svona þétt, sko, og hérna, ekkert fyrir alla, sko. Nei. Þetta er bara svona ágæðið samfélag, sko, þegar við horfum á þetta, ef við förum bara svona í djúft í þetta, sko, þú veist, þetta er bara eins og okkur eitthvað træp dæmi, sko. Ja, smá, sko, já, þetta er þannig, sko. Já, þetta er það, sko. Þá erum við búin með spurningarnar. Ok. Og þá langar okkur að taka umræðina í bóði Dómus Nóa. Mm-hmm. Hvað er með frí, sko, fastegnamat, tíu manna ári? Eða tíu sem ári. Akkur ekki tóf? Sko, það er eitt skúb svínu, ég má ekki segja, ég lofa að segja það ekki, og ég ætla ekki að segja það. Það var þetta geggjæmd ég að skúba þetta, ég var bara lofa að segja það ekki. En að það, þeir eru að koma með stóra sprengi bráðum, sko. Já. En að það, en við ætlum að halda að gallin, sko, að gestu kvöldsins segja, sko, þú ert bara, þú veist, ertu sáttu það sem ert, eða ertu að horfa til hreyfings, eða? Ég er bara í vestumunum, ég er góð. Ekki, sko. Sko, en mér langt að svara þessi spurningu, akkur ekki 12, þarf einhver 12 verðmötu á ári, eða? Ég fekk verðmötu. Nei, er eitt í mánuði, sko. Já, eru ekki að tengja þetta við, þú veist, það er 12 mánuði ári. Já. Já, en þetta er bara 10 sem ári. Og sko, ég fekk verðmandaginn og ég er ekki að grínast, ég fekk verðmand í alunni, ég fekk það kaffi og... Jú, og... Þarna...
Fekk það í verðmat og þarna ég keypti íbúðina fyrir 51 og hann var ég vill ekki vera þykist of mikill fyrir þetta. Já og þarna hann sagði mig fasteignasalinn þá var hann 60 dag. Ég keypti hann í janúar. Hann þetta bilinn. Þetta rýkur út á hillinn. Það bara svoleiðis. Tómas Tómann á þrýsta þær niður fyrir mig. Mm-hmm. Svo maximas er þetta þegar ég sel sko. Mm-hmm. Og þeir eru með umræðu leifur sem að Jón Kári að fara að ræða. Mm-hmm. Já. Og hún er rosaleg. Já, já, hún er rosaleg. Jón Kári Eldon, leikmaður KVF, skráði sig í sögubækurnar. En hann var fyrsti knattspyrnumaðurinn á Íslandi sem fekk dóm vegna ummæla á Twitter. Já. Shit. Mekanismin. Þetta er 2013. Mm-hmm. Frekar en 12. Hvar var Twitter þá? Sko, Twitter var bara allt öðrum staðinn í dag, sko. Já. Þú veist, ég er sko málega, sko, að ef ég var, þú veist, Twitter þá, þú veist, þá væru allir sem voru á Twitter bara cancelaðið í dag, sko. Já. Það er bara fakt, sko. En ég hefna ekki menn... skoða Twitterna, sko. Nei, en, þú veist, ég held að, þú veist, að hérna, ég sem búin að eyða fullt að drastlega hann aftur tíman eða eitthvað. Já. En, sko, já, þá var þetta bara fótbolta dæmi. Mm-hmm. Og hérna, ég man bara, áðurinn byrja á Twitter, þá var maður alltaf á Facebook einhvern veginn, skilur við? Já, rétt. Og, gullöld Facebook, sko. Og svo besta við Twitter er, sko, þegar það er eitthvað að gerast í rauntíma. Já. Skilur við? Mm-hmm. Þegar allir eru einhvern veginn að horfa á sama. Já. Þú veist, já. Ég held að hinn almenni Íslendingur, þú veist, upplifir þetta kannski mest, kannski gegnum Eurovision. Skilur við? Já. Hashtag 12 stig, skilur við? Það er allir að horfa á sama og tala það sama, já. Sko. En við erum að horfa á fótbolta. Skilur við? Mm-hmm. Og þú veist, þess vegna var þetta svolítið nýs, dæmi og þetta var ótrúlega mikið svona fótbolta tengt, sko. Já. Og lést allt flakka. Maður lét allt flakka, bara allt, sko. Já. Þú veist, maður var bara hugsa upp á basically, já. Sko. Og þú hugsaðir ekki til þess að maður birtir, þú bara birtir. Já, þú birtir bara, já. Þú veist, þú gerði það bara, þú veist, og hérna, örugglega margir sem tengja við það, þú veist, sem hafa verið á Twitter svona lengi, sko, þú veist, að hérna, ég ætla ég að byrja 2009 eða eitthvað á Twitter, sko, mm-hmm. Að hérna, að þú veist, hlutin sem maður var að segja, maður bara shit, þú veist, ef ég var að segja þetta í dag, sko, bara canceled. Já, það er ekki lengur meðalvór. Nei, en þú veist, það bara, þú veist, en það er líka bara, þú veist, þróun samfélagsins og, já, og allt það, sko, bara gott og blessað, sko. Mm-hmm. En þú veist, varandi þetta, bann, þá eru að spila leik á móti Njarvík úti, minni mig, og hérna, Ívar Orri, dómari, já, okay, dómari dag. Já, já. Dómari Pepsi dag, já. Já, Ívar Orri, sko, hérna, hann rekur... Er þetta bara einhver venni, þú kemur það Njarvík, er þetta bara einhver venjulegur leikur eða, þú veist? Þetta er bara leikur, þú veist, við erum bara í topparátu, þú veist, þetta er bara stór leikur í annarri deildinni, sko. Ok. Á útivelli, sko, og hérna, og við töpum hana 3-2, skoraði vissulega 2 mörk í þessu leik. Okay. Bæður aukaspindum. Það er svoleiðis. En 0 stig í pokan góða. En 0 stig í pokan og hérna, við þurftum þessi stig í topparátuna. En sko, hann rekur strækurinn okkar út af, mm-hmm. Eftir 10 mínútur eða eitthvað. 10 mínútur? Já, og hann fer í einhverja tæklingu eftir einhver hotn hjá þeim, þú veist, sem var svona maxgult, þú veist, en hann neglir rautt. Og þú veist, það er bara, þú veist, það er ekkert launungamál, þú veist, KSÍ bara vildi ekkert með okkur hafa. Já. Þú veist, við vorum bara óþægilegir, skilur, mm-hmm. Við vorum bara eitthvað svona, þú veist, þeir höfðu aldrei séð þetta áður, skilur, þú veist, við erum að koma annað upp, þú veist, titla sem eitthvað venslafélag og þú veist, hérna, erum ekkert klúbbur með þetta traditional, hérna, yngri flokka, æskulís, dæmi, sko. Mm-hmm. Og við fundum það bara og það er bara fakt, þú veist, þeir voru svolítið svona á mót okkur, sko, í dómgæslu, sko. Já, það verð bara skjóðnið, það mætt, eins og umræðan sem er að koma upp á, ég er bara núna með KSÍ, það er alveg, veist, það má verða því hans fyrir sér, sko. Já, ég held að bara kóldring sé að, þú veist, smá lendi í þessu. Að lendi í þessu, lenda í því sama, sko, og hérna, og þú veist, það er, ég neita að trúa því að þessi tilhugum, sko, og hérna, þú veist, ég stend alveg með því, en allan að með þetta tweet, þú veist, töpuðu leiknum, hérna, brjálaður, og málið er, sko, að ég var að fara, hérna, fóruðu ekki upp þetta season, eða? Við fórum upp þetta season, held ég,
Ok, en þú hélst kannski þarna eftir leikinn að... Já, já, en þú veist, það var ekkert kannski máli, sko. Þú varst blóðheitur. Já, ég var bara heitur eftir leikinn, en ég var að fara til Bandaríkjanna daginn eftir, í nám. Já. Til San Francisco. Já, já er þetta, já, ok. Það er bara annað sem ég langar svo mikið að taka þér. Já, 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 tökum það til. Já, tökum það til smá. Og hérna, og ég bara heima og ég bara gjörsamlega byrja að drita einn tvítum, sko. Og þú veist, ég ætla að segja ykkur svona 12-11 tvít, sko. Þú veist, það sem ég bara einhvern veginn að búa til eitthvað saman, þetta bara eins og eitthvað leikrit. Þetta bara eins og eitthvað, ég bara eitthvað, hæ, elska mín, ég var að dæma leik eitthvað, þú veist, hérna, og hún bara, hvernig gekk, æ, ég bara náði eiginlega leikinn eitthvað, þú veist, þetta var fárulegt, sko, og bjó til eitthvað svona leikrit, sko, já. Og hérna. Og hvað var neglin í kistuna? Naglin í kistuna var bara Þú settir upp sviðismið, heila sviðismið Ég bókstallega, ég held að það hafi verið þegar konan Þetta var ekkert tengt Ívaróra Þetta var bara tengt dómarinn, ég nafngreindi hann aldrei Nei. En hann dæmdi leikinn, ég get sagt það núna Og hérna, ég held að það að naglin í kistuna hafi verið þegar Í þessu leikriti þegar ég sagði að hérna, konan hans hafi sagt við henni, jæja farið nú að sofa hérna í snuðið þitt eða þetta var álíka fórnlegt sko og hérna ég var dæmdur í bann tvo leiki og hvað var títið? Þú veist þetta voru þetta var ég veit að þetta var mörg tweet sko en þú veist þetta var bara eitthvað þú veist hvað var konceptið? Konceptið var bara að hann var að koma heim eftir leikinn Já. Og ég bara þú setti bara upp leik já, þá. Ég setti upp leik þá, þú bara, hæ, elsku mig, ég var eitthvað að klára dæmi leik, hún bara, hvernig gekk, bara geðvegt ég náði eiginlega leikinn nákvæmlega eftir Hamburg KSC hún bara, það, já, bara geðvegt og þú veist og hérna, bara eitthvað svona eitthvað svona bull mér langar bara að vita hvort það er staði í dómnum frá KSC þegar að vera útlista akkur þetta var gert skýrst það var bara Jónkari, ef allir eru leik þátt Hann var góður Hann var mjög góður Hann var, góður Já, og hérna menn sá þetta alveg fyrir sér, sko ég setti upp hérna þessar senur mjög vel Já, og hérna við fengum, ég fekk, held ég tvo leiki og 30 skall í sekt og það besta við það er að sko þannig er alltaf Palli Kriða þjálfa og þeir sem vita ekki er að Páll Kristjansson er alltaf lögmaður Rétt. Og hérna partur af KRST hérna lögmannstofu sem er stofna á pappans Já. Og hann pappans, Palli Steppi og Nonni, allir bræður sko er allir að vinna hana sko Já. Og þeir náttúrulega tóku þetta mál og áfríðu og hökkuðu þetta í sig Reittu það? Já, ja, þannig að við endum ekki að borga krónu sko Nei. Og þeir fóru bara í þú veist, þeir fóru bara í fræðina og hérna neld, og hérna sá til þess að Þið þurfti ekki að borga hennar sekt, sko. Nei. En ég var í einhvernum gír. Ég var bara einhvern veginn ógeðslega blóðheitur og Sérðu eftir því dag? Nei. Myndirðu taka tilbaka? Nei, held ekki. Nei. En sko, þetta var, að þú talar að það voru komin lögmenn í málið, þetta var fordæmalaust atvik, þetta var fordæmalaust. Já, þetta var aldrei sérst ár. Já, hefur einhver í eftir þetta verið dæmdur? Já, raskat svona hana, Já, Arnamór, Aumingi raskat svo Djöðu þar það gott með En það líka tengt dómara Er það ekki? Jú Já Hérna Þannig að já þetta var bara stemming sko Já Ok Sko Hérna erum við bóðið fitnessport Næsta spurning Já Ég þetta að kíkja þangað maður Já, er það? Já Hvað langar í þar? Ég veit ekki sko Eitthvað svona Pre-workout Og eitthvað svona post Og postur, já, þeir eru með, sko, máli með fitnessport er að þeir eru ekki bara að selja vörur, þú mætir að þeim til þeirra og þeir eru bara, þeir vita allt um allt, þeir segja bara nákvæmlega hvað þar, þú útlist þeirra bara, eru með allt upp á tíu Þú veist hvað að segja með í labbaðinn? Já, ég... Veistu hvað að segja? Hvað að segja? Haldur í skókina Já, ég ætla að segja Varst þú fyrst í viðskiptavinur sem þið gátt ekki bjarga það? Eru, ég ætti ekki að vera með leik þannig að haldið skákina Hrein Ísland, má ég kann að metu það maður Já, já Já, en Hamarsliði 2009 bóði fitnessport Já Jónkari spilaði með leikmenn minn svo Ellert Finnboa Kristín Inga Mílós, sem í dag frábær þjálfari Ágúst Öllur Jónkari skoraði 9 mörk í 21 leik og var valinn efnilegasti leikmaður annara deildarinnar Já Nonni coach að þjálfa Sko
og þetta var geðvegt sko. Þetta var geggja koncept. Mhm. Nonni Kolt shout out. Það kóngurinn. Það kóngur sko. Ég dýrka gæinn. Málið bara. Hann mætir hana. Hann búinn að vera fram. Já. Og hann tekur við hamri hana. Hann var búinn að vera fram sko sem annar flokksþjálfari eitthvað. Og hann mætir í Hamar. Og konceptið þeirra afsaki, að taka leikmenn sem að ganga upp úr öðrum mm-hmm. sem ekki að fá sénsinn mm-hmm. og búa til lið. Já. Og þannig erum við allir, bara mjög svipuður reki, þú veist, plus Milos og Ölli og eitthvað, en þú veist, Ellert og hérna, allir sig og Kristinn Ingi. Mm-hmm. Kristinn Ingi sem áttu sig bara fína feril í Val og þú veist málum. Já, þú veist þrjá Íslandsmeistaratitla eða tvo eitthvað. Já. Já, þú veist og bara gerði mjög gott mót og hérna og mikið á svona hérna gaurum fæddum 89 eins og ég. Já. Þetta var bara geggja project og hérna og þetta önnur deildin eða? Þarna erum við annarri deild. Já. Og þetta tímabil var ótrúlegt sko. Þarna var ég að spila frammi. Og hérna, það gekk ágætlega hjá mér persónulega, sko. Og ef þú eru að stilla upp í FM sem striker, mm-hmm. hvað ertu? Ertu poacher, ertu targetman? Ég, sko... Ertu ljóskrifin í freekicks? Ég var alltaf fínn í þeim, sko. Mm-hmm. Já, ég ekki poacher, sko. Ekki poacher, sko. Ég var svolítið Varstu svona... complete forward? Já, það ekki bara. Okay. Jú, ég held að. En sko, málið við vorum í fall þetta allt mótið. Mm-hmm. Frá fyrstu mínútu fyrsta leiks Já. Þanga til það var flautað af hérna eftir seinasta leikin Nei. Þannig að það var björgokur Hæ? Þetta er ótrúlegt Hvernig fór sá leikur og móti hverjum? Var þetta Ég held sko að við höfum unnið eitthvað Ég man ekki hvernig það var sko Ég man bara að Ingvar Jóns var í Njarvík á þessum tíma Já. Þú veist það mátt síðan sko Og hérna Ég man bara eitthvað kvöt retta okkur að vinna eitthvað lið. Já, þið þurftu úrslit. Já, þetta var aldrei okkur höndum, sko. Nei. Þú veist, þetta var bara eitthvað, púsl sem allt í einu myndaðist, sko, og við náum að halda okkur uppi, sko. Já. Við vorum alltaf í fallseti, allt mótið. Og hérna, við sendum hana einhverja bjórkassa og kvöt. Já, classy touch. Og hérna, já, en þetta var bara geggjaði tími, sko. Mm-hmm. Ég bjó hana. Í Blómabænum, vann á vellinum, ég hef mikið verið að vinna á vellinum sko og var að vinna mikið á vellinum út í Káveri líka á sinni tíma Já. Og hérna þannig að ég, mínir starfskastar voru vel nýttir þar sko en hérna ég bjóð þarna og það var bara ævintýri sko En smá lofraðið um þessa leikmessinendi eða það? Já Hvað er með nöfn, Leifur? Já, sko Þetta aftur í búið Hreyfils, þessum við bara komum inn á. Eða, við tökum bara smá, hverjum var að spila með í Hamri? Já, í Hamri, við erum í Kvöt. Nei, Hamri, 2009. Milos, til dæmis ekki. Jú, Milos. Milos var hann svo leik? Milos var mjög svona alvarlegur, alvarlegur típa, sko. Hann alltaf hata, þú veist, við varum alltaf að tapa öllum leikum. Og hann alltaf að meika þetta ekki, sko. Og hann var náttúrulega eldri en við Já. Og þú veist og svona professional sko og hann var ekkert að tengja eitthvað við hópinn sko Nei. Og okkur fannst gaman að hafa gaman sko þú veist það hætti ekkert sko og hérna þannig að svona persónlega þú veist þá voru ekkert eitthvað get close sko hann var svolítið bara svona út fyrir sviga sko þú veist það Já. Var bara svolítið stemmingin í klefanum sko Já. Þú veist þið hafi verið í klefa þú veist og hann var bara eldri Sástu Mílus við þjálfara þannig að Já en þú veist hann var alltaf í vörninni sko Já. Mikið að tala og þannig sko þú veist maður sá alveg svona típuna sko Já. En þú veist ég meina kannski ekkert eitthvað sá ekkert fyrir mér einhvern fyrir sko en ég gæti alveg ímynda með hann sem þjálfara sko En hvernig er að halda stemningunni í fallsefi? Það var einhvern veginn þú veist það var ekki verið að búast vinninn á okkur sko það var engin pressa skiljuru þú veist það var ekkert eitthvað það var bara hey þú veist bara áfram gakk skiljuru heldum áfram en það var alltaf stemming í hópnum mm-hmm. út allt sumarið það er svona fögnuðu við líka bara eins og viðum sko unni titilinn þegar við heldum okkur uppi sko Já. Þú veist það var bara geðið Hvernig að Mílos að þið þá? Hann var bara geggjær, já, já.
og hérna, þú veist, menn voru að, þú veist, ég veit, menn voru að fá okkur kling, sko, menn voru bara að fá okkur skó og Nonni Coates, kóngurinn. Já, hann var geggjær. Nonni var alveg geggjær, sko. Leifur. Já, sko, mér langar að klára þetta, svo koma aðeins inn á í lokin. Já. Hérna, hvert umræði bóði Hreyfils? Já. En svo verður, ég meina umræðina. Já, já, við tökum alltaf, svo er hraðspurningar eftir, við erum bara að halda vel á spöðunum. Já, bara tempo. Tímbili 2010, þá spilur við með Atla Jóhannessar, Bjarnapálma. Já. Alla starfsmaður Arne Bakka, gleymdi því ekki. Já, legend. Damir Muminovic, Egil Björnsson, Jens Elfarsson, Egil Björnsson alltaf líka. Hann alltaf var spilandi þjálfari bara. Já, Jens Elfar sem er í bífinnum og höfðingjan. Já. Jens Elfar, já. Brought it nothing. Já, en við förum bara aðeins yfir það. Hérna, þið fóruð ekki upp? Nei, við endum í fjórðarsæti. Málega sko, ég fer hann með bara... Rándýrlið. Með rándýrlið. Já. Það verður bara segjast. Ég, við sko... Ég er hann að valin eitthvað, þú veist, efnilegasti leikmaður annar deildar, skilur ég. Og þú veist, var ekkert eitthvað að pæla í því. Þú veist, mér langaði bara að fá sensin hjá KR, sko. Mm-hmm. Og hérna, fekk, þú veist, eitthvað tilbúð frá, hérna, hinum að þessum, þú veist, fyrstu deildarlegu, sko. Og þú veist, það hefði kannski verið svona logical step hjá mér, sko. Já. Þú veist, að fara bara í næsta deild fyrir ofan og, þú veist, kannski vinna með eitthvað, þú veist, upp, sko. En hérna, ég veit ekki alveg hvað er að hugsa þessum tíma, en þá var ég eitthvað að tala við Atla, Jónsar. Og þá var Jenni búinn að heyra í honum, Jens Elfar, að hérna með þetta. Og þeir búinn að bjóða okkur eitthvað pakka. Og við einhvern veginn, herri, bara ok, ef þú ert klár, þá er ég klár. Já. Bara let's do it, sko. Mm-hmm. Og við hérna ákveðum það að fara til Katar. Já. Og við fáum hana, ég, Atli, Egil Björns. Já. Og hérna... markmaður sem heitir Ari sem var í hérna afturöldingu eða eitthvað. Mm-hmm. Við fáum bara einbýlshús í kvöld. Úf. Bara eitthvað þryggja hæða, bara eitthvað monster. Já, hleyp bara yfir öllum í hensna. Já, býttu. Og hérna okay. Og ég fæ, við fáum svo hérna, svo fæði eitthvað bíl til ánóta. Ég er ekkert með bílpróf, sko. Okay. Ég er bara eitthvað Mitsubishi Pajero hana að sko, drifta götunar á Blönduósi, sko. En þú veist, það er engin götulós á Blönduósi, sko. Þú veist, þannig að maður er alveg góður, sko. Já. Og hérna, og svo fekk hérna, jú, fekk vissulega eitthvað peningarna og svo fekk ég eitthvað að vinna á vellinum líka. Mm-hmm. Það var alltaf svona partur á dilinu. Og þeir eru eitthvað að vinna í knattspyrnuskólanum og allir í ykkur bæjavinnu eða eitthvað. Mm-hmm. Sem hann hataði, sko. Það? Já, það var alltaf fyndið. En hérna, við erum mættir hana bara á Blönduós og hérna svo bara, þú veist, æfingavika og svo bara fyrsti laugardagur. Já. Og við eitthvað, já, herru, hefur ekki að fara ríkið? Fá okkur aðeins að kvöld? Já. Það var bara ríkið lokað. Það lokaði klukkan 2. Já, það voru góður á dýr og hérna við náum að heyra hana í lokalnum og retta ykkur áfengi og okkar og hérna við vildum svo hefla til að vera eitthvað í Eurovisionu eitthvað í gangi eitthvað. Og hérna við heldum bara eitthvað partí, skiljum við, og ég held bara allur bærin hafi mætt. Já. Skiljum við, og þú veist, það voru einhverja vindsengur mættar í garðinn hjá nágrunnum og eitthvað. Og þú veist, það var basically þannig að hérna einhver gæjan í stjórn. Já. Ætlaði bara að reka okkur. Já. Sko, eftir 5 daga. Já. Þú veist, að því við bara... Búin að snúa bæið fyrir hún á hlýðum, sko. Já. Og hérna, þú veist, eftir það voru tónum þetta aðeins niður, sko. Já. En þetta var svolítið svona partíum, sko. Já. Þú veist, það var svolítið svona place to be. Mm-hmm. Nei, þetta var bara geðut. Geðið kamann, sko. Þú veist, bara að búa hana og banni, sko. Stillir þessu upp eins og einhverju algjöru veistlega. Já, já, þú veist, þetta var bara gaman. Já. Við vorum bara eitthvað ungir og þú veist, hafa gaman. Þú veist, ég held að svolítið að hérna að svona minn feril, sko, er ferum að kalla, þú veist, mm-hmm. í næri deildunum. Það hafði svolítið bara verið einhver stemming, sko. Já. Þú veist, það var bara, já, já, bara Blönduós, bara geðvikt, þú veist. Bara gaman að geta sagt frá þeim að búa hana, sko, mm-hmm. þú veist, og líka náttúrulega bara í næri deildunum, maður er að ferðast um allt. Já. Þú veist, maður er bara að fara, þú veist, á Grenivík og alla þessa staði og þú veist, þegar þú ert að spila á móti þessum liðum þá er þetta bara svo, þú veist, þú ert bara með bæjarfélag á móti þér. Já. Þú veist, það er passionum það, sko. Já. Og þú veist, og hérna
og þú veist, mér langar líka að segja bara að þú veist, íslensku fótbolti er bara neðri deildina, sko. Þetta Pepsi dæmi, þú veist, þetta er bara einhver... Það er aðeins annað. Já, og þú veist, það er bara, þú veist, þetta er bara leikþáttur, segjum það bara. Já. Veist, þetta er bara skrítið, skilur við. En þú veist, íslensku fótbolti eru neðri deildina, þú veist, það er... grassrootin sko. Já, grassrootin er vel ári komist. Já. Það er bara grassrootin og þú veist allir sem hafa spilað í neðri deildunum vitið alveg sko. Þú veist, það er bara að fara í útileik og ná ekki að manna bekkin. Skilurðu? Og það er bara þú veist að hérna fara rútinni heim og já, bara, og þú veist og þú veist það sem við vorum alltaf að gera, þú veist það sem var skemmtilegast líka bara þú veist bara allan annan tíma sama hvað leið honum í, þú veist við vorum að ferðast kannski bara á Sauðárkrók eða Egilsstað eða eitthvað. Veist, með þrjá punkta í pókanum, átta tíma rútu fer heim, veist, menn voru ekki að drekka vatn, sko. Nei. Veist, menn voru bara að hafa gaman. Það var kannski glært en það var ekki vatn. Nei, en þú veist, það var bara, þetta var bara stemming. Já, algjörlega. Bara, neðrdeildin er bara stemming, sko. Algjörlega, já, það er líka það sem, það er svo, bara, af því að Ísland er bara þannig, þetta er fótbolta þjóð og það er svo margir sem hafa spilað í neðrdeildin og þetta er svo margir sem tengið við þetta, horfa margir á fótbolta, en það eru bara, það er svo stórt samfélagi í kringum neðrideildarboltan og það er kannski ástæðan fyrir því að fótboltinn fær svo stórt áhorf og hlustun eins og við vorum að tala um fyrir þátt eins og við podcastum og annað. Mm-hmm. Bara það tengi allir í fótboltan og það hafa flesti spilað einhver neðrideildar leiki og tekið þátt í þessari stemning sem myndast í, mm-hmm. í neðrideildinu. Já, sko. Klálega. Klálega sko og svo líka bara gaman að veist, hitta bara veist, einhverja menn á förnum vegi veist, sem maður spilaði með eða á móti eða eitthvað skilur þú veist. Og þú veist, það sem fótbollin var kannski ekki eitthvað aðalatrið, sko. Nei. Menn voru bara einhvern veginn að leika sér og hafa gaman. Já. Rétt. Mm-hmm. Já, Birgir, þá komið að þér. Mm-hmm. Þú varst með eitthvað áður en ég til kraðaspurningarnar. Já, þú veist, mér langaði bara að fá að vita meira ég ætla ekki að segja mekkar svona, af því að ég búið að segja svona hundra sem sko Það er svolítið nót, sko, ég held sko að stoppa maður að hérna Hjörvar að frasa kóngur sko mm-hmm. þessi mekkanismi þetta hlýtur að vera upp þér sko Já, þetta er út um allt og, það er bara þannig sko Það hef ekki? Jú En já, allavega En já, þú veist hversu langt náður þessi leikmaður mm-hmm. og hversu langt hefur þú náð mm-hmm. ef þú hefur verið all in Já, góð spurning sko þú veist, ég, draumurinn var alltaf bara einhvern veginn, þú veist, eins og hjá öllum að verða atvinnumaður mm-hmm. eða þú veist, bara vinna með það að spila fótbolta, þú veist, þetta var náttúrulega bara lífmann sko og þú veist, maður var svona efnilegur góður í yngur flokkunum, þú veist, náttúrulega bara í góðum árgangi, góðu liði, þú veist, þú ert í KR, þú veist, það er alltaf velgengni, sko. Svo, þú veist, jú, ég meina, maður var með einhverja yngri landslisleiki, skilur við? Mm-hmm. Já. Og hérna, líka, þú veist, og ég er fættur 89, þú veist, sem er í kringum þessa gullkynnslu, sko. Já. Þú veist, og hérna, ég held að margir geti tengt við það að þegar ég segi, þú veist, já, ég var rústa sem gaurum í yngjöfnum, sko, þú veist, það er bara gæðina sem maður horfa á EM já. í dag, sko, mm-hmm. þú veist, gott og vel, sko, en hérna, þú veist, svo bara, jú, bara fínt þarna, maður er eitthvað í 17, þú veist, maður meiðist eitthvað, þú veist, svo bara eitthvað neginn, byrjar maður að fá önnur áhugamál, áhuginn kannski ekki 100% til staðar mm-hmm. en samt einhvern veginn hugsa maður, þú veist, þetta kemur bara þetta var svolítið bara, þetta kemur bara sjálf sér mm-hmm. og þú veist, þetta er náttúrulega bara 90% hausinn 10% hæfileikar, sko já. Þú veist, ótrúlegustu menn alveg... ótrúlegustu menn, þú veist, bara hafa ná geðið langt í þessu, þú veist, Brynja Björn Ívar Ingimar segja, þú veist, 15 ára plus sem atvinnumenn, sko, og þú veist, og þeir eru ekkit þeir eru bara vandræðilegri reit, sko já. Þú veist, þetta er ekkit spurning það, sko og samanskap á öfugum póli, sér maður leikmenn sem voru bara ekkit eðlilega góður í fótbolta yngri árum sem náðu aldrei næstu í bara ekki, eins og þú segir, bara náðu ekki 90% að hæfum sínum út af því að þeir voru með hausinn rétt sko nei, að ná, sko nei. Og þú veist, ég, þú veist þarna var ég bara, þú veist, ég var aldrei góður í skóla eða neitt, skilur við, ég var alltaf með þetta einhvern veginn mm-hmm. bara þetta retta mér, skilur við svo, þú veist, ranka maður vissir, skilur við, maður er kannski orðin, þú veist 1920 og hvað, þú veist og þeir svona áttu aðeins bara, hey, þú veist, þetta er kannski geta að fara að vera raunveruleikinn, sko mm-hmm. og þú veist, þá náttúrulega fer ég bara gegnum smá tíma, skilur við, sem kannski einhverjir
eru líka komin gegnum, þú veist, bara finna bara hey, þú veist, hvað ég að fara að gera? Þú veist, ég þarf einhvern veginn að skilja við þetta og sem ógeðslega erfitt að horfast í augu við það, þú veist, að maður bara ekkert að fara að vera einhver svona fótboltagaur, sko. Að hérna, þú veist, ég fer bara eitthvað að vinna og hérna, og svo, þú veist, og svo kemur, þú veist, þetta fyrir mig persónulega, þú veist, að blunda alltaf einhver svona listamaður í mér, skilur, og hérna, og ég bara svona einhvern veginn persúaði það og ég var, þú veist, bara mín menntaskóla ganga, en alltaf bara einhver sorgasaga, sko, þú veist, ég fór bara eitthvað FA, skilur, og var ekkert í einhverjum áföngum, sko, þú veist, og svo var maður bara eitthvað að sinna félagslífinu hér og þar, var ekkert að læra neitt, en ég mætti samt í alla valáfangana, sko, eitthvað myndlist og hérna, þú veist, einhverja Photoshop tíma og einhverja svona valáfanga, sko, og þú veist, bara standa með geðið vel í því, og kannski á þessum tíma, þá eru svona hlutir kannski að geta einhvern veginn ókvæslega acceptaðir, skilur við, það er kannski öðrufis í dag. Og hérna, og svo finn ég nám í tækniskólanum sem heitir eitthvað grafisk miðlun, skilur við, sem er bara svona, svona grunnur og grafiskur hönnun og eitthvað svo leis og hérna er í þessum forritum, Photoshop og öllu þessu drasli, en er líka samt í starffræði íslensku og sögu með. Og þú veist, ég var þarna í þrjú ár og þú veist, ég var með 100% mætingu allan enn tíma. Að því, þú veist, ég bara elskaði þetta, skilur, og ég hugsaði bara, ok, ég þarf að standa mig í íslensku starffræði þessu dæmi hérna til þess að fá að geta verið í verklegu tímanum, sem er annað forritin alltaf. Og svo ég bara, þú veist, á eina önn eftir, þá fæ ég hérna skilabóra frá vini mínum, hérna Jómundur Grétarsson, fótboltamaður, hann er fæddur 85, hann spilaði með Haukum hérna í efstu deild og svoleiðis, og þá var hann mættið til San Francisco í leiklistanám. Og hann segir við mér bara, herru, þú veist, okkur vantar leikmenn, skilur við, og hérna, ég eitthvað ok, og þarna komið smá svona Íslendinga nýlenda, veist, þarna eru Íslendinga mættir, og hann bara, þú verður að tjekka á þessu, og ég tjekka á þessu, og bara, þú veist, hann vouchar fyrir mig, þú veist, í dag, þegar þú ert að fara út, þú veist, þá talar bara við Brynja Ben og þú veist, þú þarft að vera með eitthvað vídeo og eitthvað svona kjaftaði, skilur við, en þarna var bara, herru, þessi gæi, hann er legit, bara, þú veist, fáum hann, skilur við, og bara þeirra orð, þú veist, hans og hérna, Þorvald Sveins sem var líka legend í Víking í den, þeir voru á núti, þeir bara vouchuðu fyrir mig og þetta var bara on, skilur við, þá var ég bara, ok, ég klára þetta nám og svo áður en ég veit að ég bara mættur, þú veist, til San Francisco á fótboltastyrk, skilur við, og bara í, þú veist, eitt virtasta listaháskóla, þú veist, í Bandaríkjunum, ef ekki í heiminum, sko, að læra eitthvað sem, þú veist, ég hafði áhuga á. Og þá fekk ég einhvern veginn svona closure í allt þetta, þú veist, svona mig sem manneski og mig sem fótboltamanni, bara herru, ég er að maximæsa minn fótboltapotensial núna, þú veist, ég er að fá greitt fyrir námið, fótboltinn er ástæðan fyrir að ég er í þessu námi í dag, skiljur, þá gæti ég bara loka þeirri bók, skiljur, og ég, þú veist, og ég er ógeðslega þakkláttur fyrir það, þú veist, og þetta var bara besta ákvörðun sem ég tekið, sko, og var þarna í fjögur ár og þú veist að spila í háskóla hérna fótboltanum, þú veist, þetta er náttúrulega bara önnur íþrótt, sko, þú veist, kaninn er náttúrulega ruggla, sko, þú veist, þeir eru með, sko, þú veist, það er hérna tíminn telur niður og þú veist, það er bösser, sko. Já, og svo er frjálsaskipting og alls konar rugg. Ég mætti hann út og þú veist, er hann að spila og hérna, svo er ég að byrja eitthvað leik og mér skipti út eftir korter. Og ég bara segi því, ég segi því, hérna, við mér bara, hvaða fucking rugl er þetta? Já, hélstu þá að þú væri ekkert að fara aftur inn? Nei, og hann bara, nei, býtu, hérna, það er frjáls að skipta ekki, ég bara, hvað það meina? Og svo kemur þjálfan bara, já, verður klár, þú byrjar seinni hálfleikinn, ég bara, ha? Og svona var þetta bara, þú veist, þetta er bara allt annað, sko. Og hérna, og mann, einhvern veginn svona, leti þetta á sig fá, þú veist, þeir ógislega, hérna, fókusaðar á, þú veist, að vera í góðu standi, hlaupa og kraftmikill og eitthvað þannig, skilur, þú veist, sem hendaði kannski mér vel hérna, þú veist, sem leikmanni, þú veist, ég var mest í því bara, þú veist, að vera fyrir og hérna og tækla, sko, en það fekk ég mikið að rauðum spjöldum hann úti, sko, en hérna, þú veist, já, þú veist, svona er því endiðu degi, þú veist, það var alltaf bara, þú veist, geðveikt, skilur, og bara, ég veit að, þú veist, þetta er alveg
hérna mjög vinsælt hjá fólki að fara út og mennta sig og spila fótbolta. Þú veist, ég myndi mæla með þessu fyrir hvert sem er sko. Og hérna, já, ég bara, þetta var bara geggjað sko. Já, og eins og þú talar um, það fekkstu því líka, þú fekkst það sem þú vildir úr fótboltanum inn í end, þú fekkst þessa closure eins og já, þú talar um. Já, ég fekk ákveðið closure sko án grín sko. Þú veist, ég, held að sé, þú veist, örglega einhverjir sem er að núti bara fuck, þú veist, ég hefði það ná lengra, þú veist, í fótboltanum, skilur við, eða whatever, og þú veist, eru kannski ekki alveg að finna sína fjöl, nei. En þú veist, ég fann svolítið mína fjöl, og þú veist, og er náttúrulega bara, þú veist, hérna, hönnuður í dag, og þú veist, myndi alltaf segja, þú veist, ég er hönnuður fyrst, fótboltamaður svo, sko, en hérna, já, þannig að maður fékk svona best of both worlds, sko, þú veist, og kaninn náttúrulega bara, þú veist, er alveg, þú veist, geggjaður, þú veist, þetta var alveg mjög gaman, þú veist, við vorum, þú veist, við fórum til Hawaii tvisar að spila við, þú veist, einhverja fjóra skóla í Hawaii, skilur við. Já, ævintýri. Já, og bara, þú veist, en samt, þú veist, var ógeðslega mikil krafa lögð á námið. Já. Þú veist, við erum í listaháskóla, þú veist, í bandaríski kúltúrin, þú veist, ég fer út og hugsa bara, ok, þú veist, þetta verða bara einhver svona rauð pappaglös og beer pong öll kvöld og þú veist, við erum almennindina þegar við erum í íþróttum. Já. Þetta er listaháskóla, sko, það var öllum drullu saman um okkur, sko, já, maður, það var fullt af kennurum sem vissi ekki einu sem var í íþróttadeild í skólanum, sko. Nei. Skilur við? Já. Þannig að, þú veist, það var líka geðvikt að því maður fekk engan slaka í náminu. Nei. Það er oft sko í þessu á móti sko já. Að þú veist ef þú ert í íþróttum þá bara ég hafa bara skráði í bara láti sitja hakan bara já en það fannst mikið eða sko og þú veist ég var þarna fyrir námi fyrst og fremst sko en ég gæti ekki verið þarna nema að vera fyrir fótboltann sko það er náttúrulega sko það er í raun og veru glæpsamlegt að við fáum ekki að tala meira um Academy of Arts University í San Francisco síðan bara allan því fyrir sem hönnur langar að taka smá sjátt á því bara stubb og viftun og sko já, já, við verðum að gera já, það bara fyrir, þetta er að stefni þriggja tíma þátt en það, bara, það bara, þetta er bara gott spjall já, þetta er frábært spjall já, við verðum eiginlega að ræða þetta af því að þú ert, sko, eins og þú ert uppáhaldsorðið að kalla an entrepreneur þú veist, ég, náttúrulega, sko ég, ef við finnum í stubb þá hérna bara góð vinnu minn, Jónas Óli, DJ J.O. bara yndislegu maður og frábælega fær forritari og mikill káringur er hann? Já, já, hann er þessi bara þessi bræður eru útrúlega já, hann er náttúrulega bara list, hann er eitt besti svona iOS forritari svo finnur okay. Sem því er svona, þú veist, forrita fyrir iPhone hann hérna hann er svo mikill káringur að hann hugsaði, þú veist, gera eitthvað káir app þessi káringur getur keypt með á leikina og svo leiðis og svo hugsaði hann af hverju gerir þetta ekki bara stærða skilur, af hverju, þú veist, er þetta ekki bara fyrir alla og þá heyrir hann í mér og við förum í þessa vegferð saman, skilur, að hanna þetta app og hérna sem er basically bara svona miðsvölu app, skilur já, já, og, það er ekki allir stubbi já, það sem finnst nú já, og nota bara hérna síma, þú veist, síminn er miðinn og þú veist og náttúrulega bara geggja núna í COVID, skilur, bara snertilega greiðslur og allt svoleiðis og hérna, þú veist, og þetta er bara búið að ganga mjög vel já. Þú veist, við erum með samningu KSI HSI og KKI þú veist við erum búin að taka yfir já og bara þú veist það gengur bara mjög vel sko við erum bara en alltaf að þróa þetta þú veist áskortinu komin þannig inn í skilur aldrei að vita nema þú veist að hérna þú getur keypt hérna veitingar eða eitthvað merch skilur líka inn á viðbyrjunum sko flott maður veist, þannig að hérna þú veist þetta er bara project sem er hérna bara still going strong sko. Er útrás í kortinu? Já. Þú veist, það er í kortunum, það er svona framtíðarplanið, sko, já. Og hérna, Viftan. Við, mér langar, sko, að því að, sko, stubbur er bara þannig fyrir bara að sjálfsög er logist bara með app og annað að, hérna, en það er ekki þessi bara hljótt, sko. Það gefur mjög hátt, já. Og þetta er mjög flott app. Já. Bara svona skemmtileg spurning til að slúta því, ef þið færið útrás, hvað myndið þið kalla það? Ég, sko, það, við gætum alveg kalla það sama sko stubbur já þetta er hugsað sko með stubbur sko is it Boston Red Sox yeah stubbur have you bought the ticket by stubbur já þú veist stubbur okay, já, that works við erum ekki múin hugsað svo langt sko nei. En hérna svona konseptið er líka sko að við erum hugsa liðin við erum hugsa viðburðahaldaran já skilur þú ert að halda viðburð og þetta þarf ekki bara að vera íþróttaviðburð sko nei. Þú ert bara að halda viðburð og þá hérna segjum bara að þú sért KR og
KR er með, þú veist, dashboard, þú veist, við erum líka með annað view, þú veist, þú sem notandi að notið símanum með meitt og ef þú ert að halda viðburði, ertu með annað view, þá getur þú sett upp miðatýpur, sett upp hólfin, sætin og allt það, en þá ert þú með upplýsingarna bara, ok, þessi var að virka með það sinn, þessi var að virka með það sinn, þú ert með, þú veist, hérna data um þetta, þá bara, herru, ok, sendum notification á þá og segjum bara, hey, það tilbúð á þessu hér. Já, það skuggalega hátt þak á þessu fyrirbæri. Já, þú veist, og hérna, það alveg miklu möguleikar í þessu, þannig að við erum bara, þú veist, erum með ákveðið plan og hérna, þú veist, það verður bara gaman að sjá, þú veist, hvert það fer. Mm-hmm. Og hérna, þú veist, þannig að ég, svona, hvað kemur að mér í þessu verkefni er að, þú veist, ég hannaði appið og, þú veist, byggum til, hérna, logo og svona, svolítið svona brandið og svo leis og svo Jónas og, hérna, annar gæi sem heitir, hérna, Sigfús sem er í forritunni mm-hmm. og öllu þessu, sko. Eru þið þrír partners eða? Við svona þrír, já. Þannig að, já. Ok. Já. Viftan? Viftan, sko, viftan, þá er ég að vinna á auglýsingastofu sem heitir Maurar. Og hérna, við erum með sem sagt fullblown upptökustúdíó þar fyrir, sem við erum bara að nota til að taka upp auglýsingar fyrir hérna útasauglýsingar og slíkt. Og hérna, og við, þú veist, þá er svona podcastið að byrja. Og hvað ára þetta? Þetta er svona 2017, 18. Og hérna, Hjörvar Hafleifsson, hún rambar hann inn um dyrnar og hérna, hún vantar einhvern samastað. Hjörvar er náttúrulega í smá veseni af því hann er að vinna hjá sín á þessum tíma. Já. Og hérna, veseni er þannig að, þú veist, hann er að auðlýsa fyrir Coolbet og sín er með samning við lengjun og það er eitthvað konfliktandi í gangi og hún er eitthvað illa við það að vera í stúdiónu niður sín. Eðlilega, kannski? Já, eðlilega og hérna... Þú veist, þeir byrja bara að taka upp þar, hann, Stjána og Mike er að mæta þarna þeirri sér viku og hérna, þú veist, bara, þú veist, erum við kaffivélina og þú veist, þeir eru þarna bara í nokkra mánuði og svo ákveðum við einhvern veginn að bara, hérar, þú veist, við þurfum einhvern veginn að koma þér á eitthvað annað level, þú veist, búa til meira brand, þú veist, ég gera þarna eitthvað nýtt logo fyrir hann og svona, þú veist, við erum svona einhvern veginn að reyna að íta þess á okkur betri stað og hérna þú veist, það gengur bara vel og þá hugsum við bara ok, þú veist, getum við búið til eitthvað svona concept utan um þetta podcast dæmi, þú veist, getum við búið til eitthvað svona podcast hub, þú veist Steve Dasgra þannig þú færð hugmynd þarna út frá Doc eiginlega, já. Þannig sé og þá erum við hugsað, ég og Orri hérna, vinur minn og sem er núna í Svona var sumarið. Já, Svona var sumarið. Já. Geggja podcast og hérna hann bara herru, hvernig getum við gert þetta stærra? Herru. Og þá förum við bara á stúfana og reyna að finna einhver podcast. Mm-hmm. Þá hérna erum við báðir búin að vera að hlusta á Steve Dasgra til dæmis mm-hmm. sem við vorum bara að taka upp í hérna einhvern bílakjallara, þú veist, það var bara eitthvað dósarhljóð sko. Þú veist, þeir vissu ekki betur sko. En málið með það að þú veist, þetta var svo hrátt og bara geðvegt ferst og mm-hmm. við heyrum í þeim og bara einhvern veginn fáum þá að fund og hérna bjóðum þeim bara basically, þú veist, stúdíu okkar bara betri hljóðgeði og allt svoleiðis og þú veist, no strings attached sko. Mm-hmm. Þú veist, við vorum ekkert eitthvað við ætlum að fá þetta kött af sponsorum meðan eitt þú veist, við vildum bara gefa þeim platform til þess að hérna, gera efni sitt, þú veist, betra Já. Og þá myndaðist, þú veist hérna samstarf og bara mikil vinátta að þú veist, þá eru bara ok, við erum með Hjörvar hérna, við erum með Steve og svo er sko, besta við þetta er að sko, Jói skuli er vinur Orra og þá er hann ekki byrjað með draumaleiðið hann ok, já og hérna, og Orri sem sagt, Orri segir við mig, herri, hérna Jói skuli vinur minn, hann ætla að koma smá fund hérna, hann er með smá podcast hugmynd í mann og þá var það draumaliðið, skilur við bara, já maður gerði þetta maður, getur bara tekið upp hérna, ekkert mál, þú fær bara líkla og hérna, og passvortu á kerfinu, getur komið hérna hvernig sem þú vilt, skilur við, og þá byrjaði hann bara með draumaliðið, sko, já. Og það var alltaf mjög fyndið, þú veist, ef maður var að vinna eitthvað after hours, skilur við, mm-hmm. þá bara alltaf erum bara, þú veist, einhverju leikmanna lappa inn, sko, í tökur, sko, já. Og hérna, já, og hann byrjaði þar, og þú veist, þarna vorum við, þú veist, að hugsa bara, ok, við ætlum að vera með eitthvað, þú veist, þarna, þú veist, var komin einhver svona geggi hugmynd, en þú veist, bara, við náum einhvern veginn ekki að,
að fylgja þér nóg mikið eftir, skilur við, þú veist, ég fór í aðra vinnu og þú veist, þetta tók mikið tíma og svoleiðis, en svona einhvern veginn gaman einhvern veginn, þú veist, núna í dag að sjá bara, þú veist, stífarana komna þangað og Jóaskóla, þú veist, komna þangað og allt svoleiðis, en þú veist, aldrei vita nema, þú veist, einhvern tímapunkti, þú veist, við pikkum upp þráðinn og þú veist, gerum eitthvað alvöru með þetta, sko. Það svona, já. Og það líka svolítið máli, sko, hérna, sko, okkur langaði að fá því þáttinn og þú spurir hérna eðlilega, réttilega, akkur mig, ég kann ekki til skáp. Nei, nei. En það er raunverulega, þú er gaman að fótbolta, en svo ertu líka samtvinnaði sem við, svo ertu bara skemmtileg fyrir og ég veit margt gott um þig, en svo ertu samtvinnaði bara það sem finnst skemmtilegt, eins og bara bæði í stubbu, eins og það er í viftinni, eða bara. Já. Labba inn fótboltamenn og þú bara svona, já ok, ég er að gera þetta, það er skemmtilegt. Þú veist svolítið að gera það svo elskar, sko. Já, og mér finnst það bara, þú veist, mjög gaman, þú veist, þetta er mjög fjölbreytt, þú veist, sem ég geri. Hvað var það, þú veist, vinnuna og þannig, þú veist, ég er í, ég starfa á vefstöðu núna sem heitir Avista, shoutout Avista. Já, shoutout. Já, og hérna, avista.is. Við hérna, ekki Avis. Þar er ég bara, þú veist, í 9-5, en þú veist, svo er maður alltaf, þú veist, með eitthvað on the site, alltaf tilbúin í eitthvað hérna, þú veist, í eitthvað verkefni og hérna, þú veist, reyna að hafa þetta svolítið bara svona kreatív, sko. Þú veist, það er bara mjög góð staða til að vera á, sko. Leifur, ég held að... En við erum komin í rúmlega, þetta er langlengsti þáttur. Nei, já, hvað er það? Við erum að detta í, sko, við erum komin í yfir 2 tíma og 30 mínútur. Hefur það segir? Já, tíminn flýgur þegar það er gaman. Leifur, takk, en sko, en bara segi mikið við þig, Jóngari, bara hvað það voru gaman að hafa þig og hvað tími líður þegar það er gaman, en hérna, en það kom að hraðspurningum. Já, komum að. Og það er í raun og veru árið tekað fram, eða minn langar að tekað fram árið í björnhraðspurningunum að, hérna, ég byrja að tala svo rætt, eins og sé bara stutt eftir, já. Ma, þetta gambín og maður er bara að sjúga á sig, sko. Já, já, en hreyfill. Ég ker ekki heim, ég hefði sagt það. Það er glæpsanlegt að við höfum ekki fengið að tala aðeins meira háskólaboltan og bara starfsfyrðin en við eigum það bara inni fyrir næsta þátt. Já, já, við fáum við umhver aftur. Já, já, ég kem bara aftur. Hann á heima þetta rétt, já. Það er svolítið, hvað byrðið? Ég er á hérna á... Leifur, eins og þú, Leifur, þú ert fyrsti maður, varamaður hans, í hans bolta. Jón, hvað er fyrsti varamaður á bett? Já, þú kemur, ég græði bolta, við erum fyrsti bolti núna bara í byrjun sett. Já, ég ætla að byrja stífar æfingar. Þú farið einmætt. Já, Robert, já, once a Vesturbengur, always a Vesturbengur. Já, já. Það er svolítið það. En já, þá byrjum við bara að hafa spurningum. Já. Jón Kjöldun, mm-hmm. Þú ert á Madeira. Ha? Já, búin að geggja hann dag. Ok. Bara út í fríi og sólin skín og 20 gráður allan daginn og búin að liggja á bakkanum. Úrt út að borða. Og barþjófinn kemur til hinn, hann spyr, hvað maður bjóður að drekka vinur? Gin and tonic. Það er svoleiðis, einfaldur maður. Einfaldur tvöfaldur. Samt. Geggjaðan dag og ert að Madeira. Fyrst er alltaf tvöfaldur. Fyrst er alltaf tvöfaldur. Ok, er pípar? Hann ræðir. Hann ræðir, já. Hann ræðir, hann er tvöfaldur. Ok, uppáhalds maturinn? Þú veist, ég get sagt, þú veist, hamburgarhryggurinn hjá... Hraðaspurningar, hraðaspurningar. Já, hamburgarhryggur hjá mömmu á jólunum. Já, sorry, við erum satt svo gáðum og allt svarið. Hvað er hitt? Ég ætla að segja lasagna. Ok, já, já, fyrir nöfn. Ok, þú ert í eldhúsinu. Þú ert, sko, þú ert tvítur. En þú ert með alla þá hæfilegi eldhúsinu sem þú býrði yfir núna. Og það er stelpa að koma fyrsta date. Og þú ert að elda fyrir það. Hvað gerir þú? Brauðrétt. Það er svoleiðis. Það var fyrsta og senasta deginn. Ég er sko, alls að kaka líka. Ég er með killer brauðrétta hérna uppskrift, sko. Ok. Já, bara eitthvað, hérna Dijon sinner og pepperoni og eitthvað vesen. Ég sendi þetta þér. Ég var ekki seldur, sko, ef ég var að fara að deyta með honum, sko. Einhver brauðrétt hérna í... Já, mögulega. Já, ok, já, þetta var makka Dijon sinner. Ég hendi brauðrétt, sko, þú verður bara að taka mér þessi ég. Já, rétt. Já, ok. Engin leikþóttur, sko. Nei, nei, engin leikþóttur er bara brauðrétt. Ok, en af því að þú ert nú hönnuður auðvitaði. Og við vorum aðeins að tala um þetta fyrir þátt, þannig að mér langar að spyrja, flottistu takkaskór allra tím? Ég held að séu hérna, þú veist, ég held að séu sko gulllitu, ég held að séu línan, Mercurial Vapor hana 2,
þannig kringum 2004-2006 Er það línu í hælinni eða? Já, það var svona, kom svona, það var svona smá í hælinn. Já, Ronaldo var svona gullituðum, Henry var alltaf að spila í þessu. Stillið bara sögur sem myndi að hann hvít í hælinn og sem bara blátt alveg. Já. Já, akkur, þeir eru geggjaði. Okay, ég ætla að fá ósamli, ég held að það var bara þrír, það sem eru með svona punktana, gull og hvítu. Veistu hvað er að tala með það? Já. Úff, mér fannst þeir rosalega. Ég er kannski að tala um þá. Þeir eru rosa svona punktar í helvíð. Já. Ég er það þá. Ég er samanlega það. Merkurlega frí. Sjúkir. Ég spilaði hérna 2009 í Hamri heilt sísón í svona dökkbláum. Já, einmitt. Með silfurlitum hæl. Svaka. Já, geðvíkir. Ok, síðan langar mér að gefa það smá sjátt aðra kemur spurningu. Þú átti náttúrulega bara eitthvað besta launch á rýbrandi íslenski íþróttafélags bara allra tíma þegar við kemur með KF og hérna bara önnurins vinna hefur ekki verið lögð í íþróttafélag hvað þá ekki efstu íþróttafélag þannig að það var svakalega flott en ef við tökum KF út fyrir Svea fyrir flottasta treyja sem þú sé flottasta treyja? Á Íslandi ekki? Nei, ja, bæði og erlendis og á Íslandi eitthvað það sem bara stendur upp það er erfitt að segja sko annað en nýkari sko treyjan en á HM hún var geggjur hún var sturt já, hún var virkilega flott sko hún var geðveik sko mér fannst náttúrulega þýska varatreyja núna og þeir eru með kolsvarta aðbúninga og hvað voru þið með? Nei, ég er að tala um kolsvartu. Þeir voru að tala um kolsvartu, já. Var það ekki vara? Var það vara? Já, auðvitað. Mér fyrst hún geðveik. Og mjög flott. Hún var geðveik og hérna, enska treyjan voru með númari hérna í miðinni. Já. Hún var geggjur líka. En ég myndi segja að þú veist, nígeriska treyjan og svo hérna, þýska varatreyjan núna á EM, alls þaðar. Ok, stendur eitthvað upp úr íslenska boltan? Sem er eitthvað myndið blíks í Europa Nei, þú veist, íslenska treyja, sko, máli er að, þú veist, hérna, þú veist, ein umræða með það. Umræða, geymana, eftir hraðarspendingar. Ok. Ertu með svarað það? Nei, ég ætla bara að segja, þú veist, það er erfitt að segja, þú veist, eitthvað káir af því þetta er allt í katalóg. Já. Þú sér líka FH og Keplæk, skilur. Það er þetta bara rétt svarað þessar spurning. Keplæk og varatreyjan er sama aðaltreyjan og FH, skilur. Það er alveg eins. Þetta er katalógu, sko. En Valur, þú veist, með Macron og geta gert eitthvað kostum, skilur. En þú veist, uppáhaldstreyjan minn er, hérna, KR liði 99 með Lotto með sér. Nei, 99, þú getur ekki sagt það, sko. Nei, þetta er bara KR hotnið þetta. Skýrðu bara það, náttúrulega þetta er KR hotnið. Minn er bæði við Safran San Francisco. Er það? Já. Yes, þetta er ótrúlega borg. Já. Það var bara virkilega fallið. Já. Ok, ef þú mættir aldrei aftur horfa á fótbolta eða aldrei aftur stundið á kynlíf. Ég held að það var aldrei aftur að hanna eitthvað svona. Nei, ok. Aldrei aftur að hóta aldrei aftur. En við erum að setja þetta í 2 klukkund og 40 minni, ég get alveg spurt almennilega. Já. Þetta er alvöru question. Já, og hann líka, ég veit hann blóð heiti stundsmaður, sko. Ég myndi, þú veist, ég er bara hægri hendinn from here, sko. Samlega því. Já. Ég bara, þú veist, ef þú ert ekkert verið við fótbolta, fótbolta er svo stóparast í lífinu, sko. Já, það er bara kom með börn og það. Já, kom með. Já, ok. Helst áhugamál að því, varst ekki með neitt reyðum höndum á hann, helst áhugamál utan fótboltans. Og skákarinn hennar sjálfsög. Já, þú veist hvað að segja, vinir. Ég ætla bara að segja, áhugamál hjá mér er sko hérna, þú veist, bara hönnun. Já. Þú veist, bíómyndi, tónlist, skilur við. Bara eitthvað basic. Já. Ég er ekki með gólf eða neitt, sko. Þú veist, ég er ekki gólfari, sko. Frábæri þeim. Ekki mikið að veiða? Nei, en ég myndi freka að fara að veiða heldur en gólf. Já. Þannig að næst ég kem, þá mun ég segja áhuga mitt sé veiði. Ok. Sorry, má ég fæna? Já, en Birki, þú var svo margur og vill. Þetta er svolítið búið að vera káur hóðni í kvöld. Ég veit það. Það var ekki bara Ég er hræddur maður. Ég er búin að vera að naga maður að það helst puttana eða eða káu rúkóti eða gangi eða hvort þið nefnir fyrir að syngja eða tralla. Tralla. Já, við syngja ekki. Nei, en þú trallar. Ég tralla. Já. Ok. Að þú talar bíómyndir og talar tónlist, uppáhalds bíómyndir alltaf tíma? Infinity War, ég horfði hana, mér finnst hún ömuleg. Ég var ekki eins og neyja þar á undan, sko. Ég bara elska Marvel, sko. Já. Ég er bara þar, ég er bara, þú veist, ég er með Disney Plus og ég horfa á þetta svona einu sinni viku. Já, ok. Ég, málið er bara, gaurið sem fílda ekki, ég er ekki með nóg mikið ímyndunarafl.
Nei, sko, ástæðan fyrir ég fílaði þetta ekki var bara því ég var ekki múin að horfa á alla myndir á undan. Já. Ég var bara, ég skildi ekki neitt, Nei. sko. En ég og vini sem get ekki horta svona myndir af því þetta ekki raunverulegt, sko. Tengi ég við þetta, sko. Það eru sumir sem ég get ekki horta á bíómyndir sem ekki raunverulega. Ég að gleypi mig ofreitt þetta núna, sko. Ég þar, sko. Já. Ég þekki nokkar að þannig sem eru bara veist, bara eitthvað Game of Thrones og bara drekar og eitthvað svona vesen. Ég elska þetta allt, sko. Já, ég reyndar aldrei dóttirinn Game of Thrones heldur en þegar ég var að horfa það var ég bara að streyma einhverjum ömulegu gæði með þær önnu sagði því við höllum áfram að segja spurningar það. Næsta spurning er uppáhalds hljómsveit allra tíma. Og ef þú segir Dire Straits þá ertu eiginlega bara uppáhalds manneskja minn ever, ekki bara sem við komum í þáttir. Leiðum bara mannum að svara. Ég er að tekja svo mikið öðru í kvöld að ég Já, ég veit að ég hefði ágjörð sem þetta. Uppáhalds hljómsveit allra tíma. Þú mátt ekki segja þetta alveg tíu. Nei, nei, þú veist, ég Þú mátt það. Slipknot. Slipknot. Wow, hart maður. Ég fór að tónleika með þeim hérna 2020. Ertu rokkar? Er þetta leikþáttur eða Nei, ég 89 tíum bekkur var mikið Slipknot dæmi, sko. Já. Og þú veist, ég er mikið í rappinu, mm-hmm. en Slipknot, þú veist, það á playlistanum mínum, sko. Já. Og ég seta stundum á þegar, þú veist, mikið gerir í vinnunni, mm-hmm. maður svolti að lokka inn, sko. Ég er tenging. Já. Slipknot. Ok. Birkir, þín. Af því ég eiginlega búinn. Mín, það nú bara gæði sem beila á okkur Club Dub. Já, það það málið það? Já, tökum þetta þátt, heyrðu við að það Þá er bara komið að lokum hjá okkur í kvöld og hérna Hvað var það langt? Þetta var ekki nema 5 tíma Nei, þetta var 6 hálf tími Er það lengst í þáttur? Já, er það ekki Lang lengst í þáttur Já, lang lengst í þáttur Hvernig leið svo? Vorum við svona þægilegir? Já, við vorum geggjaðir í kvöld Ég tók eina skák fyrir svona tveimur tímum sem ég vann Ég vann skákina bæði þau Já, ég man sko, ég var með eitthvað topic á hann Ég man að stengli með eitthvað Já, þú vil líka sko, ég segi Já, ok, við erum eiginlega bara búin að tepla hálfa þáttir Þetta mjög gott Vistu, Við erum með að vera einn og hálfa tíma, við erum að detta í þrjá tímana sko. Það bara Jesus, meis Þú verður að senda mér þessa skák sem ég vann á hann sko. Já, engar ágjör því Úf. Við fáum heila klippu Best chess of all time Já, já, já. Og þá var svo svona viðtal Jókar eftir Can you explain the mechanism about this chess? Eins og Jókar er sæðlega á Fyrir ykkur skákmennan úti þá geti líka bara tekið skákina sem var vann og sett hana bara loop Nei, nei, þú veist þau alltaf hendist á því Já, já Það er bara D5 er minn uppáhaldsreitur sko. Já, já En Jónkar Eldon Já Hvað er það mikilvægast í lífinu? Fyrir utan heilsuna Bara lífshamingja, sko. Já. Lífshamingja. Bara finna hana. Já. Já. Herru. Frábært. Við þökkum Jónkar Eldon. Takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir okkur. Hreyfill. Já. Mótíf. Fitnessport. Payday. Payday og aha. Takk kærlega fyrir kvöldið. Takk. Og ykkur kæra hlustnir. Fyrir kvöldstund.